Minister Girigorie, un plaser pa tin bo awe tardi i bon bini den programa Kòrsou ta Papia awe tardi. Felis tardi, Dòkter Isenia. Felis tardi tur oyente. Ta un plaser di por tene e programa awe tardi. Nos ta apresiá e disponibilidat aki di por kòmbersá ku Roy. Nos a kuminsá na apresiá un Thanksgiving dia di yama danki. Nos nos ta gradisido inmensamente pa e konji ministernan ku semper ta dispuesto pa kontestá pregunta, papia ku bo pueblo, pasobra nos ta apresiá masha tantu. Tin bia nos tin parlamentarionan i ministernan ku ta preferá di evitá e mic, pero bo ta semper dispuesto pa kontestá i nos tin mira aseptá. Bo dici ministernan hopi bia ora bo kontestá e pueblo ta bisa, Ey, nos no ta eens ku bo pero ta kontestá e preguntanan si. Konde bo duna un sekretario bia mas, mi ta kere manera bo a tuma nota bo nos tur sa e topiko di dia. The talk of the town di dianan aki ta e situashon rondó di e lei di situashonnan di emergensia, e lei di situashon eksepshonal ku a lanta un andanada di diskushon, stòf, for di gritonan manera mester dje lei a keda nesesario. Un lei ku nos mester mas pronto posibel ta grito na manera e úniko kaminda ku e lei aki por bai ta prullenbak. Tabata nos kier ta bon pa nos tin e persona mes ku ku por defendé e argumento, e puntonan, e argumentonan i di e forma ei tambe klarifiká e pueblo riba e tema. Mi ta kere falta di informashon ta un punto ku un ròl i mi ta spera ku e programa dje detaye tambe lo yuda nos komprondé asuntu ki mihó. Nos bisa bo, nos ta invitá bo pa skucha atentamente e promé kisas 45 minüt, despues nos lo habri linan mes. Bo tambe tin bo preguntanan bo por hasi nan na Minister Girigorie. Laga bos kore tur kaminda detay Minister Girigorie ta den e programa Kòrsou ta Papia. Señor Girigorie bon tardi bia mas, kontentu di ku nos. Nos pregunta obviamente tur nan ta puntra pakiko nos tin mester di e famoso, algun ke yama hasta notorio lei aki di estado di emergensia. Ban kuminsá na komienso. Pakiko un lei asina aki? Kua ta su nesesidat? Pakiko nos mester di dje, Señor Girigorie? Danki pa oportunidat un bia mas. Mi bisa bisa notorio tiende e mesa lei diabóliko, satániko, otro esei ta wòrdu así yamá. Ki tu lei di emergensia? Den kaso aki hopi pais ta mundu di lei di emergensia kaminda bo ta kanta un situashon di emergensia momento ku bo pais su seguridat sta na peligro, seguridat interno, seguridat eksterno di bo pais ta na peligro. Varios ehèmpel, Merka ta un pais ku tin un lei di emergensia asina ki kada bes ku tin un orkan por ehèmpel ku sa di pasa, nan ta kanta un situashon di emergensia. Ma manera bo a splika hende un situashon di emergensia òf un lei di situashon di emergensia bo por kompar'é ku un seguro. Nan mi kompar'é ku un seguro di outo. Un seguro ku bo ta paga tur aña, bo ta sòru pa bo tin'é, Pero bo ta spera ku nunka bo tin mester us'é. Pero ora e situashon presentá, mihó bo tin'é i no tin mester dje, ku bo tin mester dje anto bo no tin'é. Pasobra kiko e ta hasi? E ta un lei ku ta pone ku ora kos sali for e man, kos malu sosodé, bo por defendé bo pais. Pero a puntra ora, mesora, Nos tin tantu aña pais ki tin, paki mester dje lei ki awor ki shoi geri? Pasobra nos pais tin trinta, kuarenta, sinkuenta aña, nos tin dies aña kaba ku nos ta den un pais outónomo di Reino, why now? Dikon awor, señor Girigorie? Pasobra ta nos tarea manera for di 2010 ku nos ta den lei aki, anto lamentablemente manera a pasa ku varios kosas a laga drumi. Por sierto ta un luna pasá nos a regla lei di polis, politie regeling, nos tin dies aña, ta un berguensa. Anto e lei aki mesun kos. Ku lei ku bo areglo di estado ta bisa bo ku bo mester tin, tratadonan internashonal ta bisa bo ku bo mester tin, nos no ta tene reglá. E lei aki a kuminsá wòrdu reglá na aña 2014, a kuminsá trata mishi promé, el a keda drumi, anto na aña 2018 el a kuminsá kana bèk. Dikon? Pasobra nos a mira kiko a sosodé na Sint Maarten. Sint Maarten, isla Sint Maarten den Reino mesun kos ku nos a nase na aña 2010, si a kumpli ku nan huiswèrk. Anto esei ta nifiká ku na aña 2010 nan sitiu lei di emergensia. Ta mi ta gusta usa nan komo ehèmpel. Pasobra bo ta mira e ora ku e lei di emergensia ta funshoná. Na Sint Maarten p'e dies último añanan nan usa e lei di dos bia. Un tabata orkan Irma i e otro tabata e pandemia ku tin ora aki. Dus aprel Sint Maarten a kambia un situashon di emergensia. Orkan Irma mi ta kere tur hende ta komprendé. Pa kambia un situashon di emergensia anto e lei aki ta permití bo tuma tur medida pa bo protehá bo pais ku den situashon normal no por tuma. Anto bèrdat e lei ta toka den situashon pasobra den situashon di emergensia bo tin ku tuma medida di emergensia. Grandinan ta bisa tempu yeren di misa. Kiko nan ke men esei? Ku tin sierto situashon kaminda ta kosa eksepshonal, bo tin ku hasi kosa eksepshonal, esnan dragóniko pa bo protehá bo pais. Men liña kòrá ku ta kore den e lei aki, tuma medida pisá pa protehá bo pais. Esei ta e meta di lei di emergensia. Nos lei di emergensia, kontrario na Holanda por ehèmpel, nos a sòru di hinka èkstra protekshon den dje pa sòru ku e lei aki no por wòrdu mal usá kontra di hende. Ke men di pa mi bai bèk. Un tiki bo artíkulo 96 di bo regla di estado ta bisa bo bo tin ku regla den un lei ki ora bo ta kanta situashon di emergensia i ki ora bo ta stòp e situashon di emergensia di eksistí. Anto di dos e ta bisa bo den e lei aki bo tin ku regla kon bo ta atendé ku derechonan fundamental. Dikon? Pasobra tratadonan internashonal ta bisa bo ku tin situashon ku lógikamente bo mester mishi ku derechonan humano, pero bo no por hasié si bo no a krea den un lei formal. Mi ta duna un ehèmpel. Un dje derechonan fundamental di hende ta e derecho di move liber. Kier bo por afektá e derecho di move liber momento ku hende kometé un hecho kastigabel. E ora bo por kohe ehempel, por ehempel, bo por ser'é si a kometé hecho kastigabel. Esei ke men un infrakshon riba su derecho fundamental di libertat. Bo a violá e derechi dor di ser'é. Pero bo por viol'é pasobra el a kometé hecho kastigabel. Esei ta aklará den lei komo konsekuensia di hecho kastigabel. Un dje formanan ku awor aki Den e situashon di pandemia, bo ta eigenlijk limitando e derecho fundamental di movementu liber ta dor di pone un asina yama toke de keda. Pasobra bo ta bisa hende ke no tin mas ke sali su kas ora e tin gana, ku ta un limitashon di su derecho fundamental, pero bo ta hasié pa su protekshon. Anto e tipo di medidanan ei pa protekshon di komunidat ta mishi i ta limitá derecho fundamental. Anto tratadonan internashonal ta bisa bo mester un base legal pa bo reglanan. Otro un bia mas, nos areglo di estado ta bisa nos ku mester tin un lei kaminda bo ta kanta un situashon di emergensia, den situashon di emergensi bo por atendé ku derechonan fundamental, mester ankre den lei, bo tin ku splika kon bo ta hasié i dikon. Atrobe. Nos ta bisa loke ta regreso, por ehempel, e toke de keda ku nos tin awor aki awe in place no tin un base legal su tras, señor Gregory? No, no ta esei loke mi ta bisando. Mi ta bisando ke no tin E, no, no ta loke esei mi loke bisando. E tin base legal. Solamente e instrumento legal aki ta duna bo un base legal mas fuerte pa asina bo por mara konsekuensia ora hende no tene nan mes Ok. Bisando awor aki, awor aki ku toke de keda, nos no ta den posibilidat, por ehemplo, ku si hende violá toke de keda, bo pone un but di doshen, treshen florin, di dos di tres bia. Nos, nos leinan no tin espasio pa esei awor aki ku nos risibi un otro lei, señor? Nos leinan no tin espasio efektivo. No, no, no tin. Masha, masha transparente den esei, no tin. Kende nos no por kende si nos but un hende nochi aki rato e na e but ei por bai korte nan por bal nan por E re e si e e e e e riesgo ta ei. Tin artikulonan ku a wòrdu skibí públiko dor di hendenan ta studia lei, dor di profesornan ta skibi i nan a analisá i nan konklushon tabata ku e base legal no ta fuerte di e reglanan ei. Por cierto, e ta zona straño, pero no ta nos so, no so. Dicon? Na Hulanda tambe nan ta biniendo cu un wet, un covid wet awor aki. Pasobra den analisis a resulta na corte cu nan tambe su base legal no ta suficientemente fuerte. Esey no ta nifica cu nan no ta ta por actua, pasobra na Hulanda tambe hues a bisa lo siguiente, Ta deber di un gobierno pa proteha su pais den situacion di emergencia. Esey ke men nan tin cu tuma decision. Apesar cu ley no ta perfecto, nan tin e deber di tuma decision toch. Ken huesta nan no siña mester ki wak, kijk door de vingers, pasobra e ta bisa tur situacion di emergencia. Awor, Hulanda logicamente nan ta bisa bo si, e situacion di emergencia por dura mucho largo si bo no kere. Mescos ta pasa na Kòrsou. Pa e riba ki ora e ley di emergencia ke cuminsa cana, el a cuminsa cana nos esei Irma. Nos a mira loke sucede na Sint Maarten, a bin un orkan, el a afecta nos tambe. Con? Nos tin un corte comun cu nos ta comparti, un ministerio publico cu nos ta comparti. Tin informashon, huesnan ta biaha di Kòrsou kinan a bai Sint Maarten bai duna kasonan di korte, Ministerio Públiko mesun kos. Tur informashon di Ministerio Públiko ku ta den doshié na Sint Maarten a bira korte mesun kos. Nan ta tin lunas sin por a hiba kasonan den korte. Ta tin kaso mester a wòrdu tratá na Kòrsou. Detenidonan di Sint Maarten ku kisa kilo mester a bin Kòrsou. Nos a bisa Haitiannan, si nos no regla un lei di emergensia, ba nos pone nos den mesun situashon na Kòrsou si nos por manehá. E situashon den Sint Maarten a trese kuné gobièrnu mester tin difikultat di di goberná. Mi sa si ta kòrda ku e promé minister den tempu di un par di siman tuma su retiro pasobra a kuestion'é ke no manehá e situashon. Parlamento no por a reuní mes. Ta tin looting, hendenan ta kibra supermarketnan, hòrta kos, hendenan no tin kuminda. E toke de keda, kiko ora nan hasi ora nan usa e lei di emergensia aki? Nan a pone toke de keda, pone tur kos plat. Nan a mara konsekuensia den dje. Nan a pone beslag riba kumindanan den supermarket. Nan a bisa esaki ta pa estado por repartí kuminda pa tur hende. Loke bo a hasi ora riba protehá bo pais. Durante di orkan ta tin toke de keda, bo no tin mag sali riba kaya pa bo propio protekshon. Bo mester skonde den kas pa protehá komunidat. Si bo tuma reglanan ku normal, normal bo por bisa un hende no ta mag sali su kas den un situashon di emergensia. Esei ta un lei di emergensia. Kiko bo por hasi den un situashon di emergensia pa bo protehá bo pueblo? Tur kos ku tin den lei ta pa protehá e komunidat. Ora lo bisa bo ta, Señor Minister, nos tin un landsverordening openbare orde. Ke men nos tin un lei kaba ku den sierto sentido ta determiná, dekretá kon nos ta mantené órden públiko. Kiko ta e kosnan ku nos landsverordening openbare orde no ta provee p'e? Ke lei aki sí mester provee p'e. Landsverordening openbare orde ta skibí pa situashonnan normal. Normal. No pa situashonnan eksepshonal. Oke. Esei ta e diferensia básiko. Ke men e medidanan ku bo por tuma pa orden públiko general no ta medidanan ku bo por tuma den un situashon di emergensia. Ke men nan ta muchu leve p'esei. Mi ta da bo ehèmpel. Loke nos ta hasiendo aktualmente mi ta bai un tiki den detaye pa hende komprondé. Nos ta usa e landsverordening openbare orde aki pa nos imitá un toke di keda. Nan hasi pregunta aki na e hefe di komunikashon di polis, señor Imos Jarwe, siman pasá den rueda di prensa. Nan di ku e toke di keda ku nos a deklará aki ta mesun kos ku tabata a base di zona? I el a bisa, Sí. Dikon? Mi sa si bo ta kòrda, Dòkter Iseni, ku ta bira un diskushon enorme na inisio, ku ta deskriminashon, dikon por ehèmpel Buenavista sí, anto tal área nò, ta deskriminá, ta deskriminá hende, makamba nan si por sta riba kaya, i henter un diskushon la bira, sierto área di banda bou, dikon? Pasobra bo lansa un órden openbare órden, no ta nada e posibilidat pa bo por un toke di keda rònt henter un pais. Pasobra ta skibí ku kompletamente otro punto di salida. E ta skibí ku e pensamentu ku si mi tin ku ser un área, por ehèmpel, Pa mi por hasi un control. Manera un par di aña pasá nos a hasi un control den cierto areanan di Pura Piedra pa busca arma. Mi ta cera e bario ei pa mi busca arma. Mi wende maki drenta, mi wende maki sali. Mi ta cera Saliña. Varios controlnan di worde organisa asina den Saliña pa busca arma, droga. Ma cera Saliña. Mi ta rapa areanan. Anto momento cu bo usa e den un pais bo habusa dje ley. Tin un principio cu ta bisa detournement de pouvoir. Mi no por habusa di ley. Mi no por Usa un lei ku medio pa un meta ke no wòrdu skibí den. Anto esei, ora bo bai korte, korte ta bisa bo si, pero lansa ora openbare orde tin un memoria van toelichting ta splika bo ke ta su meta. E no ta skibí pa loke bo ta usando akinan. Awor aki, dor ku nos no tin e lei aktual, nos ta kombiná e lansa ora den openbare orde aki ku lansa ora orde den bestrijding besmettelijke ziektes. Kombiné, pase basta di la suerte pa bo bisa, oké, Mi ta un situashon di orden públiko dor ku salú públiko ta na peliger, mi ta us'é. Pero kòrda bon, e laatste orden no ta skibi pa bringa seguridat di pais, e ta skibi pa kompletamente otro meta. Un dje kosnan ku ta tene for mesora ta Señor Gilbert, pakiko nos mester di un lei asina grandi, engrijpend, ku den akan nos bira algun dje detayenan ku hopi di pregunta riba dje, pero dikon no bin ku, por ehèmpel, diferente noodwettennan. Un gritu ku nos ta tende masha tantu. Bin ku un lei spesífikamente, por ehèmpel, lei pa eksepshonal ora tin pandemia, ora tin guera, ora tin un tsunami òf situashon di desaster natural. Pakiko un lei asina abargante, asina grandi, ku asina tantu elemento den dje ku bo ta pensa ku en realidat Bo por usa tur elementonan den kualke sirkunstansia. Splika nos, dikon no diferente leinan di emergensia? Awor, importante pa nos ban bek si, ban stap pa pas. Keme awor ki nos no tin diskushon ku e lei aki ta nesesario. Nos no tin diskushon ku nos areglo di estado ta manda nos tin. Nos ta tur ta di akuerdo entretantu ku tin mester e leinan di emergensia. E diskushon awor ki ta bira si bo por regla e otro. Dikon ta importante? Pasobra bo establesé hechos. E promé hecho ta atrobe mester di leinan di emergensia. Tur pais organisá tin leinan di emergensia. Tur pais den Reino Hulandes tin leinan di emergensia. Sint Maarten tin su lei di emergensia, Hulanda tin su lei di emergensia, Aruba tin su lei di emergensia. Kòrsou so no regla di dje. Esei ta promé. Nos ta laat na tur oloshi, dies aña laat. Kèr mester tin un lei di emergensia. E di dos ta, e pregunta ta, e forma ku bo ta regla lei di emergensia, wak nos a papia antes di dje. Bo por regl'é den un lei general òf den diferente lei chikí. Kon bo sistema legal ta bisa bo bo por regl'é? Den e kaso aki mi ta bai bèk den mes artíkulo number dieseis di bo Areglo di Estado. E ta bisa bo, bo tin ku regla atraves di un lei. E ta papia di de landsverordening, e ta papia di moet, no di kan. Ke bo Areglo di Estado ta loke ta dikta bo kon bo tin ku regla lei den bo pais. E Areglo di Estado òf e Grondwet di Hulanda ta duna Hulanda otro posibilidat. Por sierto, e pensamentu ku Hulanda ta regl'é den tantu diferente lei no ta kuadra. Hulanda tin un uitzonderingswet, un coördineer, coördinatiewet uitzonderingstoestand. Un lei madre, anto a base di e lei madre ei, nan tin un par di lei ke ta referí na dje. Dus nan tin un lei madre tambe. A base di e lei madre ei. Un lei Korekto. Esei ta artíkulo 96. Korekto. Mi pa kohe e, sorry. Esei mi por kue e teksto di Reino di Estado pa komprendé, pasobra tin ora ta importante pa nos siña lesa. E punto importante, pasobra tin dje puntonan ku oposishon òf hopi otro ku ta ku no ta bisa, esei ta un dje puntonan klave. Pakiko un lei i no diferente lei? Korekto. Mi ta les'é pa komunidat komprendé. Anto e ora ei no kere Minister Grigori, kere kiko nos lei ta bisa. E ta bisa, Bij landsverordening wordt bepaald in welke gevallen ter handhaving van de uit of inwendige veiligheid bij landsbesluit en door de landsverordening als zodanig aan te wijzen uitzonderingstoestand kan worden afgekondigd. Esei ta e orden di nos areglo di Staat. Kende ta bisa bo bij landsverordening, e ta papia di de landsverordening als zodanig aan te wijzen uitzonderingstoestand kan worden afgekondigd. Dus e ta un mandato di bo areglo di Estado pa regla den un ley kon bo por decreta un situacion di emergencia na pais. Ley dos e ta bisa bo Bij die regeling, bij die regeling dat un lei, kan worden afgeweken van de bepalingen van de staatsregeling betreffende de vrijheid van drukpers, het recht van vereniging en vergadering, alsmede van onschendbaarheid van de woning en het briefrecht. E ta bisa bo dus, bo tin ku regla den un lei kon bo kanta un situashon di dekretá un situashon di emergensia, bo den e lei ei bo por limitá e derechi riba prensa liber, e derechi riba union, e derechi riba kas, sekresia di bo kas i sekresia di informashon. Dikon? Pasobra atrobe ta konosí ku durante di sierto situashonnan di emergensia, pa protekshon di bo pais ta nesesario pa bo tuma sierto pasonan. Awor, obviamente un dje preguntanan ta laga nos. Dus atrobe bai den bek, bo kontestá e pregunta ku awor asina ami. Bo areglo di estado ta manda bo un reglele pa medio di un lei. Meskos ku Sint Maarten su areglo di estado ta hasiele, e ta manda bo regl'é atraves di un lei. P'esei nos no por hasié den diferente lei chiki chiki. Laga nos pone esaki. Laga nos nos a purba tambe na kontestá hopi dje kosnan ku bo ta tende i folia ku tantu vigor. Manera e lei aki ta menshoná i bo sa dikon pasobra tin un guera na kaminda. Tin un guera na kaminda, tin papiamentu, tin akumulashon di militarnan den área di Banda Bou, área di Wakawa, Chimiwakawa, e kos aki tin leinan, tin kos den lei di kohoche he òf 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 whatever he, ku tin kos ku lo pone e pueblo ki lanta señor Girigorio. Anto pa protekshon, e guera ku ta bini òf dor e militar ku nos no sa pa ki propósito, Òf, dor e situashon ku lo pone pueblo ki lanta, anto nos lo usa leinan militar pa dominá e pueblo aki. Splika nos, tin algu di bèrdat esei? Esei ta un dje kos a tragedai aki tambe, Sí, un mi kos ta, mi, no, ampliamente bo ta sí, tende sí. esei. Meskos ku 5G, por ehèmpel, ku te ta hasiendo malu, asina nos pueblo ta, bon, nos pueblo tin hende tin hopi bon den teoria di konspirashon, manera nan ta yama nan. A splika tantu bia ku no a oumentá presensia militar na Kòrsou. Ta simplemente kada seis luna bo tin militarnan ta kambia. Bo tin un ba algun base militar aki na Kòrsou, kaminda un grupo di segun mi shin trinta hende ta militar establesé kinan, un grupo ta bini, otro grupo ta bai. Den tempu di covid ta tin kuarentena, ke men di nan ta overlap otro ku dos siman. E gruponan ta keda, anto e riba tin 260, pasobra shin trinta bini, nan ta keda den karentena, e do e shin trinta nan ta keda, despues nan ta bai, otronan ta bai. Esei ta sosodé kada seis luna na Kòrsou. Ultimo Cuarenta, cincuenta añanan, nada nobo. Kemey pa nos ser franco, no ta existi un cambio den maneho di militar na Kòrsou. I no tin niun menasa pa guera awor No tin aki. niun menasa pa guera awor Bo ta aki scucha hasta tampoco. cu a mira equiponan pisa, excavators nan nunca visto na Kòrsou aki pasobra tin algo ta pasando. Ta asina, ta asina cu tur pais ta cambia nan maquinarianan cu nan ta usa pa guera. Ta tin ehercicionan ta wordo organisa den e region aki. Dor di e situashon di pandemia na Europa, servisio militar hulandes a kambia i kuminsá organisá sierto ehersisionan den Karibe, pasobra kinan nan tin ménos menasa pa covid den e periodo ei. Ta tin ehersisionan ku lugá na Aruba, ta tin ehersisionan ku lugá na Kòrsou, segun mi ta na Wakou tin un sentro di ehersisio militar kaminda militarnan ta train, ta tin papiá tambe ku esei ta un konsentrasiekamp ku ta bin bini manera na Alemania atrobe teorianan di konsentrashon. Pero no, pa colmo na los colmos entre tanto tin cambio di presidente na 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 di Merca. Bo ta tin menasanan di guera cu Venezuela cu nos tin mas cu un aña y medio sin tende di dje. E situacion awor aki den region ta mas trankil cu nunca. Tamen simplemente no tin niun menasa di guera. Loke a pone keley aki a bira urgente, uno, Irma na Sint Maarten cu a lanta nos cu e soño y bisa nos tin cu regl'e pasobra algo por sosode na Corsou. Anto number dos, por ta meimei di un pandemia. Anto ta wòrdu demostrá ku bo leinan aktual no ta duna bo base pa bo manda ku bo protehá bo komunidat di un forma efektivo. Anto esei ta pone ku bo mester dje lei aki pa bo por protehá bo komunidat. Awor mi ke bai pa un siguiente pregunta pa ku Dòkter Licenia a hasi hopi ta hopi importante tambe. Bo por usa tur e posibilidatnan dje lei aki den un pandemia? No. Esei ta e pregunta tambe ku nos a sigui. So, dado momento unda bisa e lei tin un kantidat di elemento den dje. Korekto. Ta nifiká ku mi por yega den un pandemia ora ki manera bo ta tende kinan ku mi ta limitá derecho di ekspreshon, limitá loke radio no por bisa. Kon kon den práktika nos ta aktivá e lei di ta nifiká tur punto dje lei, tur artíkulo ta aplikabel? Splika nos e tempu tambe pa boso pasa konfushon. Korekto. Nan nos ban awoki stap pa stap kon bo ta kambia un situashon di emergensia. A resultá ku tin un orkan na kaminda. Ki orkan na kaminda bo ta kambia un situashon di emergensia, dekret'é, meskos ta sosodé na Merka, meskos ta sosodé na Sint Maarten. Pa dekret'é un situashon di emergensia kon bo ta hasié? No ta un minister riba su mes ku dekretá un situashon di emergensia. E lei aki ta traha mesun kos, mesun forma ku e leinan na Hulanda ta funshoná. Minister di Asuntunan General representando un gabinete ta traha un landsbesluit. Na Hulanda ta yama e Koninklijk Besluit, mesun kos ku landsbesluit, solamente nòmber diferente. Koninklijk Besluit ta gobièrnu hulandes kompleto un desishon firmá dor di rei. Landsbesluit na Kòrsou ta un desishon di Konseho di Minister kompleto di Kòrsou firmá dor di gobernador. E ta simplemente un landsbesluit. Paso ley ta bisa, e ley aki, cu e landsbesluit tin cu wordo manda parlamento inmediatamente. Ora e yega parlamento y a wordo publica, e ora ey e ta bira e situacion di emergencia wordo declara. Esey ta un paso. Ken kico ta pasa? Bo tin e control di Conseho di Minister, cu ta controla Minister di Asuntonan General cu ta declara. Tur dos, bo tin gobernador. Bo tin ta bisa, gobernador no ta elegi, gobernador no por haci nada, gobernador no ta rubber stamp. Stamp. Mi ta kere nos gobernador a prueba ke no ta rubber stamp. Dikon? Pasobra gobernador ta karga pechi di Reino Hulandes. E tin e deber, esei ta pará den su, komo ta bisa? Den su deskripshon di funshon danki en orden ku tur landsbesluit e tin evalu'é a base di leinan di e pais, leinan di e Reino, tratadonan internashonal di derecho humano. E gobernador tin ku evaluá esei. P'e tuma un desishon ku mi ta firme òf nò. Gobernador Rey West na leu den kaso di por ehèmpel e akuerdo pa finansiá nos hospital, kel a bisa matutse na akuerdonan será ku CFT. Mi no ta firm'é pasobra mi ta haña CFT tin ku tuma su kuenta. Ke no simplemente lei, tratadonan, akuerdonan di Reino. Asina leu nos gobierno a bai, nos gobernador a bai. Pasobra esei ta su tarea komo pèchi di órgano di Reino. Korekto, pa trata di mal usa lei. Papiando di mal usa lei, kaminda un gobièrnu a disidí ku e ke bai para elekshon, a bini algemene maatregel van Rijksbestuur. Esei ta su tarea komo gobernador. Ke órgano di kòntròl di gobernador no ta un forma hopi efektivo di kontrolá, no kontrolá un pais, pero di kòntròl, di tira un bista, no di dirigí, pero di kontrolá si. Ba pasa gobernador. Gobernador tambe a bai di akuerdo, si, tin orkano kaminda tin situashon di krisis. Kanta lei di emergensia. El a bai parlamento. Parlamento tin outoridat. Asina esnan ku drenta parlamento, nan ta kontrol'é, nan ta bisa si mi ta di akuerdo òf mi no ta di akuerdo ku e situashon di emergensia. E mesun momento, ke parlamento por para e situashon di emergensia ta bisa no, e kos ku gobièrnu ku gobernador ta bisa su situashon di emergensia, ami ta di akuerdo ku e situashon di emergensia, mi por par'é awor aki. Kaya bo tin tres instansia di kontrol hinká den e lei. Anto esei ta nifiká ainda ku si parlamento bisa si, di akuerdo, tin situashon di emergensia ta bin, si ta kere den práktika nos tur sa loke ta disiendo un situashon di emergensia tur hende ta komprendé ku ta un situashon di emergensia. Ke mi ta kere ta bin masha debate riba un orkan kategoria sinku ta biniendo ku ta un situashon di emergensia òf no. Ainda e medidanan no ta kla pasobra den e lei ei Last besluit bo tin ku bisa ki tipo di medida bo ta bay usa. Anto por sierto, e medidanan pará den e kapítulo trese, ku ta trata e loke nan a bisa ku ta mishi ku libertat di hende, e libertat di ekspreshon liber, e libertat di kas, e libertat di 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 ku por lesa informashon. E medidanan ei ku nos a kabi lesa, e medidanan ei ta solamente den situashon di guera, den situashon di atake terorista i den situashon di invashon militar. Esei ta pone kla kla den nos Sí, lei. esei, por sierto, E sí. tres kos ta pone kla kla, situashon Sí. di guera. Korekto. Dikon? Ke Anto bo esei no a por bini. usa nan den un kaso di un eventual tsunami of orkan, boso Korekto. no por usa e No elementonan por ei. usa e elementonan ei. E tabata pará den memoria van toelichting. E tabata pará den konstrukshon dje lei. Pero kiko a sosodé ora bo ta ripará ku hende no ta komprondé, bo a disidí di spesifiká. Anto esei a bin un nota di kambio. E lei aki ta spesifiká ku ta solamente den tres momentunan ei bo tin mag di usa e medidanan ei. Pasobra ta e úniko momentunan ku e medidanan ei ta sirbi pa protehá bo pais. Awor ora mi lo bisa bo ku e un momento, señor Girigori, e kambionan ki di e kambionan e bin òf e kambionan ke bin den e lei aki? Mi ta ripití, e lei tabata, esei tabata e punto di sali di lei kaba. E tabata pará den memoria van toelichting. Pero dor ku e teksto di e lei hende no por a komprondé si klaramente, e tabata trese konfushon òf interpretashon, no bisa esta konfushon, interpretashon, pa disidí di hasié mas kla i spesífiko. Anto p'esei e nota di kambio ei a wòrdu entregá ayer na Parlamento. Pa spesifiká lei, pasobra esei ta e punto di bista di lei tur momento. E no a kambia. Pasobra algun lesa bo a bira, Danki Dios pa preshon di pueblo, danki Dios pa algun lesador ku por fin nan a bin bei. Bo a spesifik'é. Mi, na mi spikuendo, no mi ta bai, no, mi ta biniendo di buku, ma na mi ta papia tin materia un tiki kompleho, p'esei mi ta pidi tin pasenshi pa komprendé. Nos sistema di lei tin sierto prinsipionan ankrá na dje, prinsipionan di bon gobernashon. Mi ta splika hende semper, nos lei ta amplio, anto debe bira spesífiko. Un dje prinsipionan mi ta nombra dos, ta e prinsipio di supsidiaridat, e prinsipio di proporshonalidat. Mi ta kuminsá na supsidiaridat. Ta bisa ku tur akshon di gobièrnu, Bo tin ku kuminsá na medida di mas leve promé i despues bo ta sigui pa medida mas pisá. Mi no tin mag di kuminsá na medida di mas pisá promé. Supsidiaridat, bo ta kuminsá di chikitu bai grandi. E di dos prinsipio ta proporshonalidat. E medida ku mi usa mester ta kuadra ku e situashon spesífiko. E no tin mag ta muchu pisá. Mi ta ku e ehèmpel, si dòkter Isenia disidí dòkter Isenia koba mi mama, kòrda ku kos awor aki, mi tin mag sa ku arma tira dòkter Isenia. Pasobra no ta proporshonal e direkshon riba e kos ku ta sosodé e momentu ei. E dos prinsipionan ei ta goberná tur lei di gobièrnu. Anto e ta pone ku den un situashon e ora ei di orkan, mi no por drenta un kas di hende. Pasobra unu, e no ta sirbi, e no ta proporshonal pa e situashon, e no ta sirbi e meta di protekshon di pais, anto e no ta supsidiario tampoko. Ke manera di esei tabata ankrá den lei kaba ta prinsipionan general. Loke bo a hasi, bo a spesifiká awor aki den e teksto di e lei ku hende ta lesa, bo a pone den un artíkulo awor, Den tres momentonan i den úniko momentonan ku bo ta imagina su uso di e outoridat. E kaso di kua ta tres okashonnan ei? Guera, atake terorista i invashon militar. Invashon militar ta sosodé promé ku un guera komo tal ku a kuminsá. E tres momentonan i den úniko momentonan ku bo a hasi uso di e outoridatnan a kra den e kapítulo tres ei, ku ta e diskushonnan ku a lanta mas emoshon den komunidat i ku hende tin mas miedu ku bo por limitá nan nan derechonan fundamental. Laat mi duna un ehèmpel ki ora algu asina por ta nesesario urgente. Atrobe na Sint Maarten momento ku ta tin looting di di supermarketnan, gobièrnu a pone beslag riba e kontenido di supermarketnan i tum'é pa repartí pa komunidat. Esei ke men bo violá e derechi di eigendom, e derechi di dje doño di propiedat. Pa kita un propiedat di dje pa bo duna kuminda na un komunidat. Anto esei bo ta hasi den un situashon di emergensia. Normal bo no por hasi el. Nos no tin lei di onteigenen por sierto na Kòrsou. E men gobièrnu di Kòrsou no por hasi algu asina ki sin e lei di emergensia ku Sint Maarten si tin. Bo por por ehèmpel den kaso di, anto mi ta duna un un ehèmpel masha kla, di ekspreshon liber. Segunda Guera Mundial bo ta tin e situashon kaminda Kòrsou su refineria ta tra fuel pa aliado. Anto por total nos tabata un target pa e oposishon pa por a destruí e refineria ki ku ta sòru pa fuel. P'e motibu ei, anochi no ta tin sende lus na Kòrsou. Ta tin dekreto di Gezaghebber ku ta bisa niun lus no tin mag wòrdu sendé, pasobra e avionnan e tempu ei ora nan ta pasa ta riba lus nan ta los bò pa protekshon di komunidat. Mi a keda ripití, e no tabata un lei pa limitá libertat di hende pa prèt. E tabata un lei pa protehá pais. Paso si Dòkter Isenia lanta di bo por laga e nèk ku Gezaghebber ta bisa ei, ami ta kere den koe ku yu guera, ami ta partisipá na guera tòg, mi ta senta sin lus grandi den mi kas. Ta Dòkter Isenia, ami tur hende ta muri riba e pais aki, paso un bòm ta kai. Ke amo ta tuma medida ei pasobra bo gusta Dòkter Isenia, bo ke ser Dòkter Isenia su boka, bo ta tuma medida ei pasobra bo ke protehá henter e pais. Awor, laga ku un kaso práktiko. Nos a menshoná pues guera, atake terorista òf un invashon, bèrdat ku ta? Bo a bisa bo ta ke un momento asina aki. Nos tin un par di situashon, un par di luna pasá ku dado momento tabatin sendementu kandela aki, sendementu kandela aya, toke de keda no tabata siempre sende sende kandela tòg. Algun a bisa bo kio bo un situashon manera esei por a provoká ku por a aktivá un lei manera esaki? No, pasobra no ta un situashon, na mi, na mi sembra nos ku su. E situashon ei, ora aktivá un lei kaminda bo ta hasi uso di e derechinan den e kapítulo tres, no. Si no ta un guera, e no atake terorista, e no ta un atake militar. Keme no, mi no por a pone ku bo por a mishi ku e outoridatnan den un sektor esei. Pero por a aktivá Otro otro banda, elementonan dje lei di si? otro banda por, sí, sí por. Pero elementonan e ta elementonan hopi normal, elementonan ménos ku ta hasi un impakto riba hende. Anto dos, así ta artíkulo 28. Artíkulo 28 a imitá e situashon na Hulanda. Na Hulanda bo tin un algemene noodtoestand, ma bo tin un beperkte noodtoestand. Nan krea dos. Den e beperkte noodtoestand loke ta limitá bo tin sierto elemento ku bo por usa, den algemene noodtoestand ku ta mas grandi tin sierto elemento mas pisá ku bo por usa. Artíkulo 28 ta bisa bo den situashon ku no ta un noodtoestand, ku ta manera un beperkte noodtoestand, manera por ehèmpel e loke ta sosodé di 24 di yüli, bo por tuma sierto medida, pero den medidanan bo no tin mag mishi ku derechonan humano ku noodtoestand prinsipal. Anto huntu ku esei ta bisa bo, si bo ke tuma medida den e periodo ei, bo tin ku hasiel pa medio di un landsbesluit atrobe. Anto huntu ku e landsbesluit ei, e reglanan ku bo fiha, nan tin ku bai parlamento ku landsverordening. Ke no simplemente parlamento tin ku tuma nota ku bo a tuma medida, parlamento tin ku aprobá e medidanan ei tres siman. Anto si parlamento no aprobá e medidanan ei, nan a finalisá inmediatamente. Ken bo a pone e kontròl aki? Henter un gabinete, gobernador, parlamento dòbel den dje pa medio di un landsverordening ku aprobá e dekreto ku bo tuma. Ken bo hinka kantidat di lag di protekshon pa bo komunidat pa un minister riba su mes òf un gobièrnu no por hasi uso dje lei aki sin kontròl di parlamento Awor, di un Ecuador. dje puntonan ku mi ta kere hasta algun hurista pro e lei ke a menshoná pero ku elemento den dje kaminda ku Lo bo por a apliká e lei pa sirkunstansha ku no nesesariamente ta wòrdu kategorisá komo eksepshonal. Kiko a pasa einan? Einan Esei ta e asta. artíkulo. Esei ta e artíkulo ku mi ta splikando. E artíkulo 28. 28, 28, korekto, si. ku den situashonnan ku no nesesariamente situashon di eksepshon, lo bo por apliká e lei I aki. ki nos a hasi awor? Nos ta tende un kambio den algun punto No ta einan? tin kambio den dje. Pasobra Oké. esei ta loke e lei ta bisa. E lei mi ta asumí ku a wòrdu gewoon mal lesá. Hende no komprendé kiko e ta No, pero bisa. as huristanan, mi ta un hurista ku tabata pro e lei, ke a splika ku e tin problema ku artíkulo 28 si Wak, nos mi opinion. ta mi ta keda ripití kiko e artíkulo ta bisa. E artíkulo ta bisa bo ku tin momentunan, no ta situashon di emergensia, ku bo hasi kosas lei. Nos a halsa e nivel di protekshon atrobe. Bo a pone landsbesluit, landsverordening, bai parlamento, parlamento tin ku aprob'é si bo no por move ku e minister. Huntu ku esei, bo no por usa, anto esaki mi ta keda straño, kon huristanan no por, bo no por usa e outoridatnan den hoofdstuk drie. E kapítulo ku ta tresiendo diskushon den komunidat, pa mi splika atrobe esaki. No tin diskushon si bo mester un lei di emergensia. Entretantu, tur hende den komunidat ta komprendé ku kualke pais organisá mester un lei di emergensia. No tin diskushon riba tin hende a komprendé, ok, mi areglo di estado ta manda mi regl'é den un dokumento. E mi a diskushon ku mi bai regl'é den diferente lei spesífiko no ta eksistí. Mi areglo di estado no ta permití, e ta manda mi regl'é den un lei. Un ta opinion di minister Giri ku no a lesa e artíkulo kore. Bo regl'é di estado no manda bo lesa esei. Momento ku bo regl'é, despues ku bo kaba di regl'é e mama ei, bo por bai regla lei mas chikitu manera sosodé ku nan a kaba. Sint Maarten tambe ta un lei nan tin. Meskos su kòrsou. Loke nos hasi drechi lei di Sint Maarten. Kombiné. Number tres awor aki pa bin ki ora e lei ta aktivá. Mas splika awor e. No ta tur elemento di lei ta aktivá inmediatamente. Ba mara e e e medidanan di mas pisá na tres situashon, guera, atake terorista etsetera. E pa protehá uso di e e e medidanan mas pisá. Bo a pone diferente mekanismo di kontròl den dje gobernador, parlamento i usun ku mi nomber un rei ta hues. Pero abo no sa si caso ta un un situacion di emergencia. Correcto. Esta papiando como si fuera esaki tempo pa gobernador cu parlamento tende aki un temblor a tuma lugar net dilanti Di costa sur acuerdo. di Puerto Rico ki banda aki Precies. y nan tin un foco pa por poco Precies. cu no emiti un tsunami den practicamente cuatro ora ora nan di cinco meter tabata den zuid. Kon bo ta Precies. aktivá den asuntu ki señor? Bo Precies. tin tempu pa yama parlamento? Precies. Splika nos. No, pero komprendé mi bon. Ke, komprendé ki mi a splika. Parlamento no tin un desishon den kanto situashon di emergensia. Ok. Nan tin e outoridat pa kontrol'é i termin'é. Ken ta kanta e situashon Ok. di emergensia? Gobièrnu. E gobierno, dus e por drenta e werking gobierno si gobierno cuminsa bisa awor aki prohibi tal No, cos? gobierno tin cu traha un landsbesluit cu un decision di tur minister hunto bay gobernador. Logicamente ta yama ta yama gobernador tal cos ta pasando, traha un landsbesluit. Hib'é gobernador, gobernador ta kontrolá, firm'ele e informashon, tin un posibel tsunami na kaminda, firm'ele bo ta mand'é parlamento pa kanta bo situashon di emergensia e momento ei. Ke mi sin ku ainda parlamento duna aprobashon. Parlamento no tin ku duna aprobashon pa situashon di emergensia. Niun pais na mundu parlamento no tin ku duna aprobashon pa situashon di Ke mi emergensia. final di kuenta mas bien ta pa terminá. Terminá i kontrolá korekto. Esei ta ròl di parlamento. E akshonnan, dus e akshonnan ku ta wòrdu tumá, nos ta bisando ku parlamento por kontrol'é, pero pa kuantu dia bo por sigui Permití. ku bo akshonnan? Pa mi kuminsá, anto e diferensia ke men nan atrobe nos di akuerdo dikon parlamento no por inisiá un situashon di emergensia. Nan ta bisa mar'é den dos tersera parti di parlamento pa aprobá. Pasobra parlamento no ta poder ehekutivo. Nos sistema legal ta hinká den bo tin poder legislativo, ehekutivo i e poder hudisial. Kada un ku nan tarea. E poder ehekutivo di traha tuma desishon ya ta sta den man di gobièrnu, no den parlamento. Parlamento ta kontrolá e gobièrnu. P'e motibu ei ku no por pone un parlamento tuma un desishon asina. Ehèmpel ku nan hoy ta klásiko. Kon si mi tin un tsunami na kaminda mi ta yama reunion di parlamento pa parlamento hende no tin diskuti mi no tin tempu. Esei ta tarea di gobièrnu di hasi. Anto p'e motibu ei mi no por laga parlamento disidí riba un situashon di emergensia. E ta impráktiko, Kual lo ta e ròl di largu pasobra no hopi hende bisa funshoná. akinan nos por pone kual lo ta e ròl eksakto kinan kiko parlamento por hasi. Tin un Oke, tsunami e ta bin den kuater ora ku hasi e Kòrsou akinan A kamba un gobernador situashon di a kamba emergensia. situashon A kamba no un ta bon situashon no di ta bon emergensia. ku kuminsá prepará alarmanan pa Korekto. un maneranan pa Di avisá akuerdo. kosnan anto Bo mester ta ariba tambe ta kere un lei di emergensia, algun di mester mete bo servicio ku lei di emergensia, un ta preparando realmente pa e pueblo por por lanta, un tin un manera, si e mardugá ku ke ta bini así, ki ta pasa? No, pero Ke esei mester ta, tin otro no, punto. esei, esei no ta, esei no ta korekto, si No, no. Nos tin un organisashon di kalamidat ta funshonando tur Ok. dia, app di kalamidat, Si, ok. henter plan a traha tur santu dia. Nos ta masha Mi sinsero. sa konosé alarmanan No, no, públiko no. ainda si. Alarma públiko, awendia bo tin telefòn, bo tin tur kos. Ke men di nos ta hopi sinsero. Si. Ok. E ora ei bai yama. Ròl di parlamento. Korekto. E laatste besluit ta bai parlamento. Por sierto no parlamento siempre mester wòrdu mandá pa gobièrnu di Hulanda, gobièrnu di Aruba, gobièrnu di Sint Maarten. E ròl di parlamento ta, parlamento ta kore meskos ku tur hende bai buska unda nan ta skonde pa nan sobreviví e situashon di emergensia, e tsunami ora el a pasa. Anto ora el a pasa e ora ei parlamento ta bisa ok. Laat besluit ku drenta. Siguiente dia tsunami bin. Gobierno e situacion di emergencia ku bo a canta ei continua di laga e sigui existi. Anto e ora mi ta bisa bo stop e. Anto nan ta stop inmediatamente. Esei ta rol di parlamento. Of parlamento lanta siguiente dia ta ripara ku pais ta un desaster, gobierno ta tomando medida, gobierno a saca hendenan, evacua hendenan, hinca hendenan den shelter, gobierno ta tomando decision. Ku pais ta bezig, e seguridat di pais ta bezig wòrdu manehá bon. Dado momento e situashon a pasa, el a kuminsá normalisá. A pasa dos siman, situashon a bai normalisá. Manera a sosodé na orkan Irma na Sint Maarten, Parlamento a bisa gobièrnu, bo tin un toke de keda ku e ta nesesario? No. Parlamento, gobièrnu bini, mi ta haña ku e toke de keda aki bo tin mester di keda. Ke mi ken ta determiná ku e Parlamento lo determiná e kon largu? No. E lei ta bisa bo e situashon di emergensia dura máksimo 90 dia. Pero parlamento por terminé promé ke esei. Ke parlamento tin ke mei bo por kuminsá dje 90 dia. Pero ok, pero mas promé ke esei parlamento por terminé. Gobièrnu lógikamente por terminé, pero parlamento tambe por terminé. Por sierto esei ta un diferensia ku Hulanda. Na Hulanda e lei di emergensia, momento ke yama e situashon di emergensia ta konta pa un tempu indefiní, nos si a mar'é na 90 dia. Awor, un lo bisa ku e fai, mi ta maginá mi un emergensia ku un tsunami ta bin tur hende ta bisa ta emergensia. Korekto. Pero ya loke lo sigui despues, supone un desaster keda atras, anto keda tin diskushon enorme en kuanto kon largu, si òf no toke de keda. Awor nos a bisa parlamento bèrdat, pero helaas nos realidat ta ku den mayor kaso nos parlamento ta side ku koalishon, ku gobièrnu. Ki nos ta bisa parlamento pero bèrdat hopi bes e ka nos ke nos parlamento lastimamente ta e djesunan lo kasi semper ta na banda di gobièrnu. Ki punto, ki. Ki balor bo ta duna tòg rònt di parlamento kaminda ku, spesialmente den kaso ultimo tempu, parlamentonan bira tòg representá di gobièrnu? Na mi bisa ku posibel. Mi tin mi mi no tin sigur sinseramente. No, Na mi si bisa nos ku mester posibel. mira ultimo votonan, ultimo kos den Pero Dòkter parlamento ta Isenia, e realidat ta, eksepshonalmente. e realidat ta ku Sint Maarten ta funshoná diferente, Hulanda ta funshoná diferente. No, no ta funshoná diferente. Tòg e nan di lei di emergensia ta funshoná i nos ta kuestioná ròl di parlamento. P'esei mi ta puntra tur hende, bon, e e e parlamentario di Kòrsou òf e yu di Kòrsou, Pasobra nos ta hasi manera kos e parlamentario ta sali, nan sali kai firmarte, no? Ta hende di nos pueblo, nos a skohe pa pone nan. Ke men e yu Kòrsou ta mas bobo ke San Mateo? E yu Kòrsou ta mas bobo ke no kambia semper loke nos ta bisando? E ta mas inmadurá ke nos? No! Ta mesun hende, mesun sistema demokratiko. Ke nos duna si respèt na e hendenan ku pueblo a skohe. Mi por imaginá mi por imaginá mi si ku bo a bisa den momento di emergensha ei no. Ma den siguiente 90 dia mi por imaginá ku tin elementonan ku por tin konsekuenshanan polítiko, señor Girigorie. Kaminda bo bisa akinan mi por skor òf laga e skor ku mi. Yo biba den kas. No, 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 mi ta kere laga bo manda, laga bo manda emergensia, laga bo manda ora nan ta suta. Pero ora e situashon pasa, kisas tin haber ku ya rekuperashon a kuminsá etsetera, mi ta maginá mi ku einan por tin interes ta otro tuma un ròl. Nan nos ban einan, nos tin un punto masha importante. Number uno, Nos e diskushon lei di emergensia ku situashon di emergensia ta tratando. Bo ta tumando, nos ta papia di orkan, ke men bo no ta mishendo ku derechinan fundamental di hende. Bo ta tumando desishonnan pa manehá i pa seguridat di pais. Tur desishon ku gobièrnu tuma mester den e kuadro di seguridat di pais. Esei lei ta keda enkuadrá. Atrobe henter e medida ta supsidiaridat, proporshonalidat. P'esei artíkulo 26 di lei ta bisa bo, bo ta traha un sistema di eskalashon. E bo ta eskalá medida, momento ku no ta nesesario bo ta deskalá. E ora bo ta kuminsá ku diskushon manera Dòkter Isenia bisa, ta nesesario tene medidanan ki eskalá òf no ta nesesario tene medida eskalá. Esei ta e ròl di parlamento. Ora nos bisa parlamento ta drumi, parlamento bin reunion, nan sai ku gobièrnu, senta un diskushon den komunidat. Kualke miembro di komunidat por kue e ministerie di Leefmilieu Algemene Werking ei bai korte kuné i pidi korte terminé. Esei ta e ultimo fase di control cu ta nos corte comunal. Un hende ta bisa, Ke bo ta manda pueblo? No, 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 corte bon, ta un ultimo resort. Caminda bo ta tin gobierno, control di gobernador, control di parlamento, manera bo bisa gobernador, reino, control di parlamento, bo no ta di acuerdo cune, anto e resobra bo pa corte. Cualkier miembro di comunidad ta cui e decreto ei, bay corte cune, bisa corte toetsen. Bo ta bisa mi dòkter Iseli ku e ta sosodé den práktika? Sí, e ta sosodé den práktika. Mi ta namorá ku tres geval. Kaminda na Boneiru, momentu ku den e pandemia promé gòlf a sera frontera, ta tin un grupo di boneriano ku ta pega na Canada, no ta envuelto bèk. Nan a bai korte ku gobièrnu, den kaso ku gezaghèber di Boneiru, pa obligá nan hisa e sierre di frontera pa nan drenta. Dos, na Aruba, kontra e toke de keda, komersiantenan a bai papiando di interes. Bai riba gobièrnu dilanti korte bisa e toke de keda aki mi ke eliminé pasobra e ta desproporshonal. Tres, na Hulanda horeca sector a bai ku gobièrnu hulandes korte pasobra nan ta bisa e medida di sera horeca aki ta afektá nos desproporshonalmente. Ke men kada un siudadano ku sinti ku e medidanan ku ta wòrdu tuma ta afektá nan por bai korte ku e ministerio di Religio ku Algemene Werking ei pa asina bringa e medida ei. Anto korte ta tutse. No ta kere, señor Dòkter Isenia, ku nos ta bai asina leu den komunidat aki, pasobra na nos ta franko, e palabra mágiko den Terelei aki ta konfiansa òf deskonfiansa den polítikonan. Atrobe e manera ku a splika e pasonan, no tin ningun hende ku ta duda ku tin mester lei di emergensia den pais. E problema ta konfiansa, mi ta entregá mi libertat den man dje polítikonan ku mi no ta konfia ei. Esei ta e problemátika. Awor nos ta bisa, bo ta konfia e polítikonan di gobièrnu. Bo ta konfia gobernador, man di gobernador generalmente hopi hende ta kalma kaba, ta bisa ok, esei ta un faktor di kontrol. Mi ta konfia parlamento, parlamento rubber stamp, mi tin e kontrol di korte, ok, korte mi sa ku ta un korte independiente, pasobra nos ta franko den e ultimo investigashon ku a wòrdu hasi tokante di konfiansa den nos komunidat, korte a skor komo un di e mas haltu di konfiansa den nos komunidat. Hende ta rekonosé ku korte ta independiente, sigur pa ku gobièrnu. Paso sufisiente bia gobièrnu korte ta te gobièrnu riba su dedonan. Anto e rekurso di bai korte ei kada un siudadano di Kòrsou tin den su man ke por bai kontra e desishon. Nos a belera Betario bo tambe por partisipá, no sin mas pregunta pero bo tambe partisipá bo pregunta tres bia ocho sero dos sero sero tur hende ku deklarashon e minister te Betario Kòrsou ta papia kuné tres bia ocho sero dos sero sero òf tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku bo tambe por yama bo pregunta ta mas ku bon bini nos ta gusta manera ku Boso a skucha mi sa ku awe tardi hopi pregunta ya ora kontestá pero no sa ku si mas preguntanan por a mira si kontestas. Oyente bon tardi bon bini den Kòrsou ta papia awe tardi. Si bon tardi. Aha bon tardi. Ayera mi a mira ku minister a anunsiá un par di kambio den e lei. Aha. E pregunta ta a base di ku e. kambionan den. Nos ta nos ta parlamento por bisa aunke di tras kaminda òf ta hasi berecho ku ta relashoná ku por ta a manifestashonnan ta lanta. E preshon di pueblo. Ta òf ta kiko di motibu ku a kambia leinan anto e parti di konfiansa ei e ta un kos hopi hopi delikado pasobra mi a tende ku ta bin kambio di lei anto ami ayer nan a wòrdu papia por ta nos lo mira nan despues pa pone analisá un poco pero e parti di konfiansa ei por resultá ku konfiansa ei na aktual tambe no ta haciendo lo ke ta pasa di antes. Anto e por a lanta pregunta pasobra amo e principio di pone e bisa ku no a keda sucede den gobernador ya caba cu e tranquilidad. Por llega ami ku pone tranquilidad pasobra awor aki Tabata nos tin gobernador cu te awe nos no sa, nos tur sa di cu el a ba bay. Te me e e e e e e hecho cu gobernador ta caya den no ta garantia si cu tur cos ta ok. Anto un un laatste pregunta, so mi ta kere ta hopi interesante pa mas hende haya mas informacion. Un cos mi ke claridad, tin cierto caminda di ley ta bisa cu parlamento ta wordo, con ta bisa, ex, buta un banda pa 90 dia. Pero di otro banda ta bisa ku parlamento a base di 11 miembro por hala den bek e lei of yama yama bek. Mi sa ku mi a splik'é bon. Korekto, Awor si. e parlamento ku a wòrdu butá 90 dia un banda ei, e no a pèrdè su outoridat, ta kon e ta hasi bin bek i hala den e lei? Mi ke Anto kontestá e anto último. laatste tambe, mi probechá tòg, dikon e ora ei en bes di buta ku 11 ku hala den bek, dikon nos por buta ku dos tersera parti Am por aprob'é, pasobra ta kere si nos ta den guera den tur e konai, mi ta kere tin pakiko di bisa no. Mi sa ku ta duidelijk. Mi ta komprendé. Danki, Ok. Mi ta Ok. kuminsá na e último parti. Manera mi a bisa, aprobá, manehá no ta tarea di Parlamento. Mi no por tin un tsunami na kaminda, ehèmpel ku dòkter Isenia usa, ku kuater ora mi mester den un situashon di emergensia pa mi por protehá mi pais, anto mi ta bai reunion di Parlamento. No tin niun parlamentario ku ta bai reunion ei. Ta tarea di gobièrnu. E ta unu kontra nos sistema legal, nos sistema gubernamental ku parlamento ta tuma desishon pa manehá un pais, dus e ta imposibel. Anto number dos, ku e úniko kos ku lo bo por hasi si bo ke papia di dos tersera parti ta pa parlamento desaprobá, finalisá e situashon di emergensia ei. Dus esei ta posibel, pero mi ta kere niun hende ke pa bo hisa drèmpel mas, pasobra bo tin duna parlamento oportunidat. Dos, E pensamentu ku parlamento ta wòrdu pone un banda pa 90 dia ta gewoon puru mentira. Niun kaminda di lei bo no ta pone parlamento un banda pa 90 dia. Hustamente, na mi splika, den nos lei aktual no, parlamento no tin niun ròl den e medidanan ku nos ta tuma den maneha covid. Niun. Den e lei aki sí. Ken pa duna parlamento outoridat ku nan no tin aktualmente Loke wòrdu pa splika un ratu kontrolá. pasá tambe. Korekto. Nos a splika un ratu pasá, Ke men korekto, den sí. un dia, asina landsbesluit ta yega parlamento, parlamento tin outoridat pa stòp e situashon di emergensia ei. Ke no ta asina ku bo ta pone parlamento un banda at all, ta un mi ke mi mal interpretashon, vooral ora politikonan bisa kos ei, mi ta mi mal informashon e ta duna na komunidat. Konfiansa si gobernador ta un garantia òf no? Mi tin ku parke atriba e palabra konfiansa aki. M'a bisa trobe bo tin algun organo di konfiansa ku bo por konfia pa proteha bo den e komunidat aki. Ministeria, ministernan. Nan bisa mi no tin konfiansa den gobierno. Mi tin gobernador ku no ta gobernador komo persona, pero un organo di reino. Nan mi bisa tambe a faya. Mi tin parlamento ku pueblo a skohe, nan mi bisa tambe a faya. Por sierto, esei ta nifiká ku bo pais ta den un krisis enorme. Por ultimo, bo tin korte komun, ku ta e ultimo remedio di protekshon pa e komunidat aki. Kende mi bisa bo no ta konfia den niun dje figuranan di maneho di bo pais ei, ku mi ta bisa bo atrobe ta un situashon di emergensia enorme. Nos problema hopi serio. Hopi serio nos problema ta. Mi por bisa mi no ta gusta minister Girigori, mi por bisa mi ta gusta pero mester tin un hende ku bo ta konfia den bo pais ei. Si no ta asina ei nos ta hopi leu, pero nan nos bisa bo no ta konfia den, bo tin korte ku ta e ultimo grado di protekshon ku por wòrdu duná den e pais ei. Dus, atrobe, mekanismonan di protekshon a wòrdu hinká den lei aki pa un gobièrnu riba su mes no por manus'é. Anto, por último, a base di kiko e kambionan a bini? Ta no solamente usual, normal ku un lei ku bini ta bini nota di kambio despues, a base di diskushonnan. Dikon? Un lei no ta un dia ta wòrdu tratá. Bo tin vários tratamentu den Komishon Sentral. Lei aki a wòrdu tratá dos bia den Komishon Sentral. Komishon Sentral tur reunion ku ta wòrdu transmití, pero kaminda tur frakshon di Parlamento ta chèns hasi tur pregunta ku nan te kuestioná. Anto a base di e debate ei, gobièrnu ta bai bèk. Ora bo no gabinete, gobièrnu, e departamento hurídiko di gobièrnu ku ta traha lei. Dus no polítikonan, ora nan tuma e kontestanan e ta bai bèk, nan ta bai analisá, nan ta bisa, hun, a base di debate di e parlamento, pasobra nos a lubidá, unda gobièrnu so ta traha lei, ta huntu ku parlamento e ta hasi el. E ta bai hasi kambio ku e ta haña, hey, esaki ta kuadra. Huntu ku esei e lei ta bai Raad van Advies, ku ta duna konseho. Ora e lei bin bèk, generalmente Raad van Advies ta duna sierto direkshon. Anto bo ta kambia nan den e lei, ta bini un nota di kambio den e lei. Dus ta usual ku ta bini nota di kambio den e lei. Por sierto, klaro ku ora bo tin debate den bo parlamento i tin ora debate den bo komunidat, bo ta haña input pa bo hasi nota di kambio. Esei a sosodé. Nos a ripará ku e diskushon tokante di drentamentu di kas i mishi ku ku derechinan ei, el a wòrdu malinterpretá kompleto. Nos diba, Bon, si hende tin miedu di malusá, nan nos spesifiká ki ora bo por us'é. Anto ora bo a duna e komunidat un sentido di protekshon mas. Anto bo a antisipá riba e diskushon i bo a trese un nota di kambio mas pa lei mas fuerte. Ke men di, e loke ta hasiendo den komunidat aki, anto tin hende ta bisa mi si mi ta hel malu, no, mi ta hel positivo. E echo ku tin debate asina aki, pasobra e ta hasi gobièrnu skèrp, e ta pone bo pensa, ta bisa bo kon mi por kambia lei. Normal e debate ke lo tuma lugá den parlamento. Pasobra por último parlamento tin e derecho di amienda, di kambia tur lei den un debate públiko. Esei ta un derechi fundamental di parlamento. Awor aki e diskushon ta bayendo pafó di parlamento, mi ta haña bon, pasobra tur lei asina importante, ku ta importante pa nos komunidat tambe por debatí mei. Dus esei ta sosodiendo, anto einan ta biniendo feedback di vários kaminda pa gobièrnu, Ey, dikon bo ta pensa riba tal, dikon bo ta pensa riba tal pa mehorá e lei? Anto nos ta tumando esei na konsiderashon, anto a base di esei a bini e ora ei un último nota di kambio ku a bai parlamento ayera. Entretanto bo ta hei riba res di parlamento, tur parlamentario tine ku ta teksto kambiá kompleto, kaminda inkorporá e kambionan ku a pone den ki tres situashon so bo por usa e medidanan pisá ku bo a bisa ei. Anto tambe el a pone ku nan bo tin ku ankla nan por medio di un landsbesluit ku ta wòrdu mandá parlamento. Des el a halsa e nivel di protekshon pa bo sak'é fo'i man di un minister so i bai kende man di henter e gabinete i tambe gobernador pa bo por tuma pasonan den e kaso ei. Ok, nos ta ban haci lo siguiente, nos ta ban tuma mas yamada pareu y despues nos ta purba contesta Maria. Oyendo bon tardi, bon midí na Corsou ta papia. Hello, bon tardi. Hello, bon tardi. Persona ki di nos tin otro oyente, bon tardi. Hello, bon tardi. Hello. Sí, bon tardi meneer, bo pregunta. Hallo. Sí, hallo, nos ta skucha bo. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Sí. Meneer su pregunta. Hallo. Dokter, dokter ta skucha mi? Sí, nos ta skucha bo. Meneer su pregunta konkreto awe tardi. Dokter, dokter, laga nos komprondé. No, no, laga nos, awe tardi nos un minister, nos ke hasi pregunta, nan kontara. Kua ta meneer su pregunta awe tardi? Respetable señor minister, no, analisando señor minister su. Su kòmbersashon pa bin kai ariba no ku kandela. Ora un hende su kas kima, e lei aki ta dun'é un protekshon, pasobra awendia hendenan su kas ta kima, no hende ta keda desampará riba kaya. Otro kos, señor minister trese Sint Maarten. Señor minister sa ku e ultimo orkan te ainda tin kosnan ku no a wòrdu reglá pa motibu ku ayera e último pregunta ku a a puntra señor minister, respetable señor minister, riba un nèchi señor minister kier a duna un splikashon, pero nan a keda bati señor minister su kabes, anto señor minister den ke meni a ta tende porque ta tende pa para ladronisia ku korupshon, pa señor minister por splik'é mas nèchi pa mi e lokual ku señor minister bisa nan. Danki pasa un bon anochi. Ok. Nos tin mas yamada tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku pregunta mas welkom awe ta área tres bia ocho sero dos nos tuma un serie di preguntanan i despues nos kontestá. Oyente bon tardi bon bini den Kòrsou ta papia awe tardi. Axel, si. Mi ta keda mi ta keda puntra e minister no. E e e e lei no segun Mi ta mi ta hasi komentario pa mi mi ta puntra e lei e pa mi sigun mi e lei nan ta bai pas'é di pasobra nada no sa di un hende no sa loke nan a firma aya afó na Hulanda pasobra ora e kos ei yega ke kuminsá ku e kurpi Kòrsou no e tsunami ke ta bisa no un ta tsunami di laman no e tsunami di yu Kòrsou nan mi ke sa awor e pregunta ta bin mi ke sa ki ta pasa si pueblo mester lanta un manifestashon sali kaya. Nan ta kont'é komo nan ta nan ta nan ta kont'é komo e un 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 un. bisa bo e kos ku nan nan ke mene ta pandemia òf ta tsunami, kon nan ta bai kompar'é? Kiko ta wòrdu hasi kontra di e pueblo? E pueblo ta wòrdu reprimí, nan no skucha e pueblo. E lei di drenta den kas di hende ku tur esei ta pa drenta ku e hendenan pasobra ku pa wak ta ken a hasi kiko, ken a kima kiko, ken a bo ta komprende mi. Si, si. Ora bo bisa asta ku, ora bo bisa yam'é terorismo lokal, si bo ke, no? Oke. Oke, no, bo pregunta komprendibel awetari. E pregunta ta, nos nos a bini djis i nan siman yamada tres bia ocho sero dos sero sero. Of tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku, despues nos ta purba na kontestá mas tantu pregunta pareu. Pues tres bia ocho 0200 of tres bia ocho 0155. Anto nos ta duna espasio ora pa nos por kontestá un un dos of tres pregunta sigui. Minister e pregunta ta wòrdu si Elena suma via Mark. Oyente bon tardi bon bini den Kòrsou ta papia. Hello. Hello bon tardi. Hello bon tardi. Bon tardi meneer. Dokter? Si si bon tardi. Bo pregunta. Na minister. Hey dokter. Bon tardi. Si, bon tardi meneer. Dokter, ma ma scucha na minister caba tur cos awor no ma mi ta kere laga mi number pa e yama mi ora e caba di spera e programa aki. Bo ta kere por? Yama nos na e numbernan 869 21 50 nos ta tuma meneer su number. Yama 869 21 50 nos ta tuma meneer su number, ok? Danki meneer Spurgeon. Nos tin mas yamada. Oyente bon tardi. Bon tardi. Si, bon tardi meneer. Si, mi ta papiando over mochi un te pregunta caba, pero mi ta bolbe ripitié. Aha. Con por ta posibel cu ta sconde e over di noodtoestand cu ta bini over di guera, over di Con ta bisa e cosnan cu tin awor aki, Covid 19, ta sconde loke eindelijk e leynan cu Hulanda ke bini cune pa ora su hendenan bini, e tres macamanan bini cu e nan no ta gusta, e pueblo no ta gusta loke cu e tres aki ta mandatonan cu nan ta bin duna riba Corsou, anteori cu pueblo lanta, anteori. Tur e leinan ka bini pa drenta kas di hende sin outoridat, pa kita pasport, etcetera, etcetera. Awo ta papia over di covid, over di guera, over di, kon ta bisa, over di toestandennan manera lorkan, ku tur e kos ei ta skonde si e toestand ku ta bini ku Kòrsou lo lanta, ku e leinan ku ta bini. Ku ora tres bakamanan bin manda pa seis aña so ku Kòrsou no gusta ku Kòrsou lanta, ante ora ei tin tur e mandatonan e ta statusannan pa e ora ei para tur kos drenta bo kas sin outoridat etcetera etcetera. Unta esei ta skonde mi no ta tende na papia di esei ma ta papia si di guera, orkan etcetera etcetera. Ku e noodtoestand lo wòrdu usá, ma e noodtoestand ei ta wòrdu usá ora Kòrsou lanta. Anto, ku e toestandnan ku tin ku bai eski kontra Kòrsou, kontra pueblo, etcetera, etcetera. Esei mi kere bisa, no skonde e kos ei, skonde pakiko e noodtoestand ta bai lanta. Oké, danki. Oké, danki meneer su pregunta. Kisas e bon pa nos kontestá e pregunta pasobra mi ta kere el bin ku insistensia den un programa anterior tambe. Un pensamentu i fo kisas ekspreshon atrobe dje deskonfiansa ta eksistí, e pregunta ta kiko a firma, ta kiko tin den che, koho etc. Ku no sa ku den e próksimo aña e pueblo lo lanta, do den e kuadro ei mester prepará un kuadro legal pa ora e pueblo lanta den si bo ke me den den forma hasta terorista si bo ke me asina ei tin un tin un lei. Oyendo bon tardi bon bini na Kòrsou ta papia. Hallo. Bon tardi meneer. Dokter, bon tardi. Bon tardi meneer. Minister, ku tur rèspèt pa bo, un kos mi kier a prunta bo, esaki ta un doló ku mi tin den mi kurason. Tur e lei ku bosan ke pasa ei, bo sa ke a duermi, Minister? E periodistanan dia ku nos Promé Minister ta ta antayera na televishon ke e e e meneer di exterior ei, Ku nan no a punt'é ku no ku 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 ki poder nos komo pueblo por tin pa prunta bo ki dia bo ta bisa nos ki a pasa 600 kilo a awor sintié nos ku ta pueblo ki ta sinti un doló awor aki ku bo san ke pasa un lei kayente pa pas'é awor komo pueblo nos. ke sa ke pasa e 600 kilo. Nonde pueblo ki ta e poder pa bai pone abo komo minister bisa nos kiko bo hasi ku e 600 kilo òf ki bo san ta hasiendo ku e 600 kilo. Pasa bo tardi. Danki pa su pregunta. Nos ta bira p'esei tambe si tin mas pregunta tres bia ocho sero dos sero sero i tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Nos ta akumulá e preguntanan i djis aki rato minister kontestá vários di preguntanan ku nos ta hasiendo. Tres bia ocho sero dos sero sero i tres bia ocho i tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Nos tin mas yamada. Oyente bon tardi bon bini den Kòrsou ta papia bo tardi. Bon tardi, bon nochi. Bon nochi meneer. Sí, un hoben ke participa aki, un hoben. Un hoben, si adelante hoben. Sí. E politica di Kòrsou ta debil. Loke ku hendenan ke hasi, e holandesnan ke hasi, nan ke pone, implementa tur tipo lei riba nos, anto ora yega e momento adekuá, nan ta implement'é tambe. Anto nos no tin niun kaminda di kue e ora ei. Anto e politiconan tin cu habri nan wowo. Nan ta bay eens cu hopi cos cu nan no mester ta eens cune. Anto asina Corsou ta perde tur su derecho, ta perde tur su forsa. Ok. Bo comprende? No sé como. Anto tur esakinan, nos tur tin cu lanta contra di esakinan pa sostene nos pais. Ok. Pero ya ta scribi den scritura tambe, tur e con aki lo bole sosode. Ya. Ojalá Dios por para den. Ok. Paso cu tur respeto Minister Girigori, e manera ke ta papia mi ta mira ke no sa kico ta bin riba dje. Y hopi nan wowonan ta cera. Ya. Asina ta cu nan mester ta bibu bay pidi Dios pa habri e pueblo ki su wowo. Ya. Paso orkan por pasa, hopi cos por sosode, tin hopi manera pa soluciona eseynan. Por recauda fondonan. Base militar na Kòrsou aki ku por hasi hopi, pero nan tur ta boi kòntròl di otro pais. Ya. Kon aki ta tristu, brother. Nos a wòrdu meneer su pregunta òf meneer su observashon awe tardi. Nos ta nos di si. Bia mas tres bia ocho sero dos sero sero òf tres bia ocho sero un sinkuenta si nos tuma un yamada mas nos por kontestá algun pregunta si nos ta bin bèk ku mas yamada. Yende bon tardi bon bini den Kòrsou ta papia. Bon tardi. Bon tardi. Ami si ke yama pa duna meneer Minister un pluimpje. E ta haña na papiamentu. E ta splika na plaka chikito. Papia un tiki mas fuerte, señor, pa nos Mi di na papiamentu nos minister ta splika na plaka chikí ku mi ta komprendé hopi hopi bon kon henter e lei ta sinta den otro ku no ta sobra lugá pa hasi niun pregunta pasobra asina bon e ta spliká. Danki, Bon, danki señora. Mi ta, danki. mi ta, mi ta comprende. Mi sa cu a ta varios pregunta y a contesta si den explicacion. Nos tin admiti cu varios pregunta, varios duda, varios interrogante haya un contesta den un forma cu en berdad kisas mi ta comprende tambe cu Um, banda e preguntanan, señor um, Girigori, si bo tin nan o ta inana, e, e un cu ta bin dilanti hopi cu insistencia, of mi tuma esaki, despues nos ta bini cu preguntanan. Oyente, bon tardi, bon bini na Corsou ta papia. Bon segunda bai, meneer. Bon tardi. Ami tin un elogio pa meneer Girigori. Basta tempu nos no ta tin un minister di husticia asina aki. Meneer Girigori, sigui traha bo trabou pasobra bo ta traha bon. Pasa un dushi tardi. Danki señor pa bo remarkenan awe tardi. Señor Gregorio nos a ban lucha preguntanan. Un dje esnan ku ta bin dilanti ku insistensha. Nos a puntra e kaba pero e pensamentu ku kiko a firma ku Hulanda ki plan tin nos a skucha di e tresnan aki ku lo ta den e e che of e e e e e komishon of whatever ki e tres personanan aki anto ta bin kos riba e pueblo aki ku e pueblo ta bai lanta e pueblo ta bai tuma i den e kuadro boso mester pa pasa leinan pa ora e pueblo lanta algun kisa lo tin aktonan Nos por apliká aktonan terorista. Dikon no? Un pueblo lanta den su mes ku akto terorista, anto ta pa nos bo sta preparando e leinan ei. Ora nos lanta i si nos no ta logra kisas ku manifestashon nos lo bai den forma di terorista. Ki bo ta bisa wetari, señor Girigori? Nos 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 kreatividat enorme pa krea situashonnan i pa krea teoria di konspirashon den e pais aki. Atrobe mi ta kere e tema prinsipal ta konfiansa. E desconfiansa di hende, hende no ta comprende, por cierto tambe falta di informacion. Nos ta masha cla riba esey, nos pueblo mester wordo informa continuamente y nos tin cu siña comprende kico ta meta. Un e ley aki atrobe ta e pa situacion excepcional, situacion di emergencia. E ley aki no ta e pa trata situacionnan cu por wordo atende tur dia di nobo. Un manifestacion tin Landsverordening Openbare Orde pa atende cune. Den Landsverordening Openbare Orde tin spesífikamente deskribí kon pa bo atendé ku manifestashon. Ken bo no mester di un lei di emergensia pa bo atendé ku manifestashon. Di e manifestashon di 24 di yüni. Dus manifestashon bo tin lei kaba ku ta openbare orde, ku ta regla ku un situashon ku ta sosodé normal den tur pais. Nan no sa lubidá ku manifestashonnan ta un kos, un derecho fundamental di un pueblo. Anto p'esei e ta kra di lei kon ta atendé kuné. Dus e lei aki ku bo por us'é pa para manifestashon di un pueblo? No, bo no por us'é pa para manifestashon di un pueblo. Dus e henter e pensamentu, e teoria di konspirashon, nan no siña na su nòmber, ku a firma un kos na Hulanda, ku tin leinan ku ta bini, ku simplemente no ta kuadra ku bèrdat, pero mester esei ta un tema pa otro un programa. Por fabor, mi ke pidi komunidat a no stòp di deskonfiá i tin miedu di un kos ku no ta real. E lei aki no por wòrdu usá pa lanta kontra un pueblo, pa dominá un pueblo kontra su mes. E lei ta deskribí. Mi no ta kere tin diskushon kiko men un akto terorista na Kòrsou. No tin diskushon rònt mundu kiko men un akto terorista. Pues no nos no ban bisa ku un pueblo ku lanta ta un akto terorista. E no ta un akto terorista. Un definishon kiko men un akto terorista. Dus no Los dje echo ku mi ta sigurá, ku mi tin sigur, ku un tin yun lei straño ta bai pasa pa medio di koho ku ta lanta e pueblo, pero nos bisa pueblo hasi a pensa esei mes, bo no por usa un lei di situashon di emergensia pa esei. Mi ta keda kòrda hende ku e lei aki ta eksistí na Sint Maarten. E lei aki ta eksistí na Hulanda, no pa koho, fo'i 2010. Bo regla di estado ta manda bo regl'ele. Dikon? Bo regla di estado premirá ku tin koho ta bini? No, tin nada ke ber. Na Hulanda tin koho ta bini ku regla un lei di emergensia? Na Merka tin koho ta bin ku regla un lei di emergensia? No. Des lei di emergensia no tin nada di ber ku koho. E tin di ber pa bo dekretá un situashon di emergensia di bo komunidat pa asina bo protehá bo komunidat. Esei ta e meta dje lei. Nos no hasi manera Kòrsou ta inventá un kos riba su mes. Lei di emergensianan ta sosodé, ta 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 eksistí tur kaminda rònt mundu pa bo protegá pais. Dikon nos so no mester tin un lei di emergensia pa protegá nos pueblo? Dus e meta di un lei di emergensia lei ta kla, anto nos tin ku saka for di nos kabes situashonnan, pensamentunan, fantasianan ku ta algu Kòrsou ta bin kuné pa protegá un gobièrnu. Apsolutamente. E lei aki no tin mag di wòrdu usá pa protegá un gobièrnu. E ta wòrdu protehá, e ta usá pa protehá seguridat nashonal. Anto esei ta definí den e lei. Kende mi kuminsá einanan? E pregunta ora den su kas kima e lei aki ta protehá? No, esei tin otro leinan ku ta regl'é. E lei aki ta pa situashon di eksepshonal i i seguridat di henter un pais, no di un persona òf un kaso. Pero un momento, señor Gregorio, bo por bo por determiná, mi ta kòrda un dje kasonan ku nan a mete mi terorista intero na Merka, bo ta kòrda Timothy McVeigh un par aña pasá a eksplotá un edifisio na Oklahoma. Maginá bo ku na Kòrsou tambe e situashon di 24 a eskalá bira pió, nos a sende un par di lugá na kandela sende, bo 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 yam'é tòg einan aktonan tòg terorista, unda e límite ta entre akto terorista i dislandamentu di un pueblo? Mi ta kere definishon ta basta, mi ta kere definishon ta basta kla. Tema di McVeigh a mata hende. Esei ta algo kompletamente diferente. A komete un akto pa manifestá su malkontentu kaminda el a mata un kantidat di hende. Esei no tin diskushon ku e ta un akto terorista. Pues esei ta un liña hopi kla. Un komunidat ku lanta, manifestá, organisá manifestashon un ta un komunidat, un ta un ta un akto terorista. E ta un derecho fundamental di un komunidat sostenido tur kaminda rònt mundu. Bo tin lei di ordenansa públiko di Openbare orde ku bo por usa pa manehá un situashon asina. Pasobra no ta un situashon di eksepshon, e ta un situashon ku por sosodé regularmente. Bo ta usa lei di emergensia p'e. Si si disidí di plat e pais aki destruí esei ta otro kos. Esei ta afektá seguridat di henter e pais, dje komunidat. E lei aki no ta ei pa protehá e komunidat, e ta ei pa protehá un gobièrnu, e ta ei pa protehá komunidat di e pais. Anto nan nos ta frank esei. Dus tin un par di pregunta mas ku permití mi ku mi por wak. Ta tin un remarka tokante Sint Maarten tin kos no kabi wòrdu reglá ainda. Mi no komprendé esei. E parti di korupshon tambe ka hasi mi un pregunta ayera mi no por a komprendé. Prinsipalmente e pregunta ku ta skonde ta geleki pa wanta e pueblo kontra Koho. Atrobe un Supuestamente pensamentu ku ta eksistí infonan ku no ta real. E lei aki ta eksistí tur kaminda di Reino, tur kaminda regl'é pa por protehá komunidat. E lei su meta ta protehá komunidat, no gobièrnu. E lei mas aleu ta eksistí den tur pais desente i organisá rònt mundu. Atrobe, Merka un traha un lei di emergensia pa koba pasobra un tin kon na Merka. Hulanda un traha lei di emergensia na Hulanda pasobra un tin kon na Hulanda. Dikon nos lei di emergensia tin deber ku kon? E tin nada deber ku otro, shonnan. E tin deber ku protekshon, anto e urgensia di e lei si, pa mi bisa hopi kla, pa mi sinsia for inisio, ta e pandemia ku nos ta den awor aki, ku e lei aki ta duna bo. tools pa bo maneh'é ku bo no tin aktualmente pa bo manehá. Juan lo puntra awor aki, kisas mientras nos ta tuma mas pregunta, nos ta habeliando mas pregunta atrobe, pues tres bia ocho sero dos sero sero i tres bia ocho sero un sikuenta i sinku. Bisa nos awor aki, den nos situashon aktual, awe. Ki medida di tuma? Duna mi un medida ku lo bisa ku mi ke tuma, mi tin gana di hasi pa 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 por kontrola e situashon, pero señores mi no tin e lei, mi no tin e sir, bisa mi un sirkunstansha awor aki ku awor aki awe mira kos ta na Kòrsou shin sinku kasa heri mi sa kuantu awe awor aki mi mester di algu, algun tools pasobra kos ta for di man pero mi no tin e tools mi mester di un lei. Splika nos señor, na mi un ehempel awe ta. Esun ta simpel un toke te keda pa henter bo pais. Kaminda mi tin mester tra ku zona mi laga buraku meimei di dje. Mi no por dekretá tantu ke ta keda di interior di pais despues di mi bolo. Ora ki e lei aki ta duna mi base outoridat pa mi dekretá un toke di keda pa inter pais. I no solamente un toke di keda pa inter pais, mi ta mara but i konsekuensia na dje. Manera na Aruba nan ta pati but di mil florin, 10,000 florin si bo faya ke toke di keda, nos por aplik'é mesun kos na Kòrsou. Na Sint Maarten tambe mesun kos. Pasobra nan tin e base legal, nos no tin. E lei aki no ta traha pa protehá òf kontra hende ku ta komportá su mes. E ta traha pa esun ku ta un peliger pa esun ku si ta komportá su mes. Te 20 por shento ku no ta tende, ku ta organisá fiesta na banda bou, ku ta organisá fiesta despues di diesocho djanochi, hendenan indokumentá ku no ta ni parti di e komunidat aki ta organisá fiestanan, pega nos hendenan ku malesa. E tipo di hendenan e bo ta usa e lei p'e. No, e lei aki no ta traha pa usa kontra hende drechi, kontra un pueblo drechi ku ke lanta pa su derechi. E ta ei pa protehá kontra hende ku ta faya ku lei. Pasobra mi ke mara konsekuensia na dje. Mi ke pone mondkapjes verplicht den lugarnan públiko. Ku tin diskushon riba dje no ta importante. Pasobra un gobièrnu mester por manehá i tuma desishon. Tur hende no por ta di akuerdo ku no i no mester bo den ningun pais tampoko. Ku no na Hulanda tur hende no ta di akuerdo ku mondkapje. E punto ta, m'a pone un regla den mi pais. Mi mester por mara konsekuensia na dje. Nos leynan aktual Anto, no ta laga duna tur hende nos komprende base ku manera pa nos ta mara awor aki, anke nos ta konsekuensia. bisando tur hende bisti mara boka, en realidat bo no tin un ley ku ta bisa si bo no bisti mara boka ei bo insistí, bo tin un but di mil florin ku Korekto. mañan korte bisa basá riba artíkulo tal i tal e e Presis. e e mil florin ta válido. Eksaktamente. Oke, nos Awe mi ta tin un hefe di polis na Aruba sa ta mi. E di ku mi minister, sorry mi ta riba kaya we. Mi ta mira aglomerashon na snacknan sin mondkapje. Minister, tin hende ku no ta tende. Anto tin hopi hende ku no ta tende. Anto hendenan ta bai e snack ei, bai nan kas, pega nan kasá, pega nan yunan, kasá ta tra na hospital. Problema. Anto esei ta e problema ku ta eksistí den nos komunidat. Anto nos leinan aktual no ta duna nos un base pa maneh'é. Sint Maarten sí, Aruba sí, Hulanda sí. P'esei mi sigi lei. Ke nada ku nos, si bo puntra mi awor aki, pakiko mi ta usa e lei di emergensia awor aki? Si e lei pasa, ma awe, mañan ta dekretá un situashon di emergensia. Mondkapje, por ehempel, i toke de keda. Mondkapje, toke de keda, distansia sosial, esei ta e medidanan ku nos I por ku, por hasi. ehempel, konsekuensha ku base legal nan trese. Nos ta masha bayendo bon tardi. Ablief? Un kos mi kier a puntra meneer Girigori. Dia ta tin e demostrashon gewoon pasífiko na Fort Amsterdam. Un ta tin niun bochincha, pero meneer Girigori si a manda nan saka nan na mal òrdu. No ta sistema. Permití mi, Meneer si, Girigori ta señora, si bisa permití mi, ku e, si e, e nos pregunta por aki. himba ora nan drenta ilegal den bo kas, bo por bai himbe pa OM. Men si famia Caret a bai OM pasobra nan a drenta ilegal den su kas, te ainda OM no hasi net net nada. E gobernador ku ta sinta awor aki ta ken a pone einan? Par. E ta defende par. Mi ta kòrda tantu aña pasá dia señora Dave Lang ta tin partido ku a himb'é dilanti kiko el a bisa, OM ta par, par ta OM. Ke men di mes nu hende no ta konfia ningun dje ministernan ku ta sinta awor aki ni e parlamentarionan. Ta hopi tristu si pasobra nos pueblo ta bai atras dia pa dia i nan ta lipará ku maske kiko bo bisa nan, nan ta hasi loke nan ke. A bira manera un diktador. Ki era su pregunta, ki era su pregunta klave te ora? Ki era su pregunta klave te ora ei? Sí, ku nos no ta konfia nan i e kos ei no ta bon. Nan ta perhudiká e pueblo por kompleto, meneer Isenia. Nan no ta trapa e pueblo, nan ta trapa nan mes. Ok. Masha danki. Danki pa señor su pensamentu, señor su comentario den e programa aki. Dòkter Cristiana, si bo permití mi kontestá e pregunta inmediatamente. E señor su pensamentu ku minister a manda hende saka hende na mala òrdu ta no ta kuadra, no ta eksistí, no ta bèrdat. Atrobe nos a papia di mal informashon dje un komunidat òf falta di komprendementu. Kiko a sosodé? Ta tin un manifestashon kaminda hendenan a drenta kibra porta di fòrti, destruí outonan ei den nan, purba di drenta den e gebou di gobernashon. Minister no tabata den e lugá einan. Minister no a duna òrdu pa saka niun hende na mala òrdu. A bini for di polis e petishon na minister, Minister, nos ta ban saka e hendenan fuchidenan. Minister a bisa oké. Polis ta traha pa medio di un sistema di eskalashon. Esei ta nifiká ku ME ta hala patras, trek terug, polisnan di handhaving ta bin dilanti for pidi hendenan move sali pafó, trankil, tin grabashon di tur loke a sosodé. Despues si nan no tende, ME ta drenta i ta kuminsá saka hendenan pusha manda patras. Momentu ku esei no ta sufisiente por sigui oumentá e nivel di. Forsa pa sa kende nan fuchi den nan. Esei ta loke a sosodé. No ta minister a manda ningun hende hasi uso di forsa brutu. Ke men di ta polis tin su handboek di kon nan ta atendé ku un situashon asina. I den e kas ei no tin mester djilei aki tampoko, por ehèmpel? No, absolutamente. Ok. No sinti nada di ber. Des e pensamentu trobe mal informashon ke señora ta papia ku minister a manda sa kende nan mala òrdu simplemente no ta kuadra. Famia Claret ta mustra bo Hopi claramente cu den pais ta existi excepcion. Ki ora bo por drenta cas di un hende? E hecho cu Flamie Claret a tarda aña pa haña nan gastonan cubri ta hustamente pasobra nan ta basa riba e ley aki. E ley aki ta bisa bo cu momento cu bo drenta cas di un hende, den caso den guera, den caso di atake terorista, bo tin cu dune un beschikking dentro di tres siman caminda bo ta drecha, bo ta cubri su gasto. Esey ta loke e ley ta bisa, contrali na otro leynan de de leynan penal cu si no ta regla asina facil. Ke a duna hustamente, por ehempel, a base di situacion manera Familia Claret, ba ancra mas guia den comunidad y seguridad pa comunidad den e ley aki. Ke men di pais ta siña. No Minister Girigorie, pasobra Minister Girigorie no ta tey, gobierno di paro no ta tey e dia ey. E ta gobierno su funcionamento y gobierno ta siña y ta crece. Segun mi señora Leeflang bisa OM ta par parta OM ta hende bisa esey pero esey tin di dos. Mi ta ripara ke señora tin hopi deskonfiansa den politika den su pais. Anto esey mi no por debati kune. Mi ta bisa si nos tin ku siña skohe hendenan ku nos tin konfiansa den dje den pais aki. Anto mi ta rekomendá señora hasi uso di su derecho di voto den elekshon ku ta bini i skohe hende ku si e tin konfiansa den dje. Pasobra e sintimentu di deskonfiansa ku e tin pa ku un sierto partido politiko mi no por debati kune. Ta su opinion, mi ta respetá esei. Anto p'esei bo tin demokrasia bibu den pais, e señor tin derecho di vota, hende ke si e tin konfiansa ku mi. Un kos importante pa e bebé ak riba dje, señor Isenia, seishen kilo. Si, si, kisas ta mi olbidá lo Pa di mi bia, òf nan mi bisa un breaking news, mi tin e seishen kilo den mi parti patras den mi kurá na kas wardá. Shona, minister no tin nada di wòrdu den di seishen kilo. Na nos ta franco atrobe. Mi ta ripará ku hende gusta usa e kos aki pa saka mi feskel, pa tal minister kuné. Ministerio Públiko ta hiba un investigashon riba e echo ku nan a drenta den warda di polis hòrta. Minister no tin nada di aber ku e investigashon. Ta un echo penal. Ministerio Públiko ta hasiendo investigashon riba e kaso. Por sierto, den siman mi a risibí informashon Kon e e investigashon ta kanando pasobra ta informá minister. Mi tin tur konfiansa ku hopi pronto e kaso ta wòrdu solushoná. Sin embargo, no ta minister ta hasi investigashon. Minister no tin mag di hasi investigashon. Pasobra si minister ta tin mag, minister lo a drenta sera dòkter Isenia. Pasobra minister no ta opsporingsambtenaar i minister tin gana pa pueblo bafa i su lomba, anto e ta forma broyo pa e informashon i nan detené hende inkorekto. Ta P'esei minister no tin mag inishi kuné i minister tin keda leu for investigashon i laga Ministerio Públiko ku ta hendenan profeshonal hasi nan trabou. Ke mende e pregunta ki a pasa ku e seishen kilo por fabor hasi na Ministerio Públiko. Minister no por kontest'é. No tin niun minister ku por kontest'é. Ta tin un minister den pasado ku a tribi di bisa tal i tal dia investigashon ta kaba. El a bai el a bai investigashon kaba pasobra e no tin no den su man. I nos tin ku Eduká nos komunidat riba e temanan aki. Ese pensamentu ku minister por kontestá kiko pas ku e seishen kilo ta un pensamentu robes. Ministerio Públiko ta investigando i nos tin ku duna Ministerio Públiko tempu di kaba e investigashon. Ke lo dura hopi? Sí. Duna Ministerio Públiko oportunidat di kaba e investigashon, meskos ku nan a kaba e investigashon di Helmi Wiels, duna nan tempu i e investigashon aki tambe ta wòrdu aklará. Mester masha bayendo bon tardi. Dòkter Aisha bon tardi. Bon tardi, si. Bon tardi na nos flamante minister di Hustisia. Aha, no. Mi a tin e honor di ser konosí kuné aki na Hulanda i algun preguntanan semper ta ri ta ta pisá. E minister forsa, mi tabata sa ku nan lo bin ku e asuntu di seishent kilo, pero ami a skuchá bo bisa ku na Openbare Ministerie ku sa nan ta keda akusá abo. Pero sigui splika e nan di manera bo ta splika nan, mi ta kere ku nan ta bay komprondé bo. No wòrdu ku e asuntu di ataká. E kos mas promé sera mas komprondé ku bo ta pensa di bai bira polítiko. Ami ta konsehá bo hasiel. Mi ta para bo bo tras 100%. Forsa tienda bo dei e pueblo di Kòrsou te ora nan komprondé. Mi ta sigui skucha. Danki meneer. Nos tin mas pregunta yende bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi na minister tambe. Bon tardi Mantende señor. su splikashon den asina hopi programa. E ta duidelijk pa mi. Mi ke desea hopi forsa i pasenshi pasobra bo ta ripará ku masha hopi pregunta ku a haña un kontesta tin hende gewoon pa keda krea broyo sea ta pa motibunan polítiko nan ta keda trese deskonfiansa. Ami ta haña un pais ku ta den un krísis di e e magnitut ku nos ta ku tantu hende sin trabou ku hende ta keda riba un eshu ku no mester ta un eshu. A hasi kambio a duna splikashon. Mañan mi ta sigur bo ta bolbe subi riba Facebook por ehèmpel, bo ta haña mesun hendenan ta keda bin ku e mesun pantominanan ku a wòrdu spliká. Mi ke sa ki dia Dios ta yuda nos pa e pueblo aki habri su wowo anto kuminsá buska un modi bai dilanti. Danki pa spliká. Danki. P'esei nos ta nos invitá Minister Wetari i by the way tur e preguntanan krítiko esnan ku tin e preguntanan skèrpinan ei laga nan bini nan ta wèlkòm a Wetari i oyente bon tardi bon bini den Kòrsou ta papia. Bon nochi, mi sa kuma kaya afó ora tin mi pregunta awor si mi sa. No, mi ntende meneer su pregunta. Adelante. Ok, mi pre mi tin dos pregunta minister. Dos pregunta. Mi kier, si, mi kier a puntra minister no, ke ta sintié muchu grandi ke por pidi e pueblo aki despensa. Pidi despensa pa? Dikon? Dikon? Pasobra e lei no ta di diabel, pasobra e lei ta ok. Pero ta e forma ku e minister ki a presenta e lei i e moda ke el a sali defende e lei ta ta robes. Anto awor el a cambia e el a cambia algun cos, anto e ta bende e mesun cos, pero no ta asina. Mi ke splica cu e minister aki tin un bon don di expresa su mes, e tin un bon don di comunicacion, e tin un bon don di argumentacion, e meneer aki tin un bon don di un poder di convencimiento den su manera cu ta bin dilanti. Anto mi kier a puntr'é públikamente den tur su ministerio ku el a ku el a reina e último tres aña aki, si tin un kos robes ku el a hasi den su maneho. Ke meni mi pregunta ta dos kos mi ke puntra. Mi ke bisa el ku el el a kambia e situashon di e lei ke ta mas pasobra e problema ta ku E e e awor aki no tur hende por biba kela e manera e ta presentand'e, pero e problema a kuminsá e forma ku el a kuminsá defendé e lei di drenta den kas di hende ku kos di tsunami ku yen kos bruá tras dje lei. Anto ke ta muchu grandi ke por bisa e pueblo bo sa dispensá mi pero m'a presentá e lei aki di un manera robes, nos a kambia but'e djasina aki pasobra nan a kambia bèrdat. Anto Piqué pe bisa mi un kos robes ke el hasi den su maneho den kuater añanan, anto si e si e tin algu robes, paso mi ta kere mester por tin un kos robes ke e por bisa autokritika di su mes ke el hasi den kuater aña komo minister di nos pais. Danki meneer su pregunta, awe tarde den Kòrsou ta papia, e ta meneer su pregunta ta kla. Algun ta pidiendo señor minister un dispensa. Excelente nos yamada aki tambe. Nos ta tuma nota dje pregunta na oyente. Bon tardi. Bon mi Kòrsou ta papia. Nos ta pidi Hugo Lopez dis un dje sinku minuut esaki. E tema ta importante pa nos. E tema ta importante pa pueblo ta. Oyente bon tardi. Bon bini Kòrsou ta papia. Bon tardi mama. Bon tardi meneer. Loke ta pasa ta mi ke pa oyente comprende señora ke minister señora yo a sintié bon ku preguntanan kritiko pasobra hende para pafó Ta kere hopi bia ku un pregunta krítiko ta nifiká bo ta kontra dje minister. Pasobra e minister ei e ta e ta e ta e ta bon te ora pa e ku verskerp òf adaptá. Anto loke a pasa aki ta hasi pregunta promé over di kiko a pone ku a kambia sierto kos den e lei. Pasobra manera e lei ta ta, el a lanta hopi stòf, dòkter. Anto ami ke sa spesífikamente dikon dòkter e lei tabata prepará pa bin parlamento. Pero di ripiente a hala e reunion atras y a cambia un candidato di cos di ley. Ami kisas spesífikamente kiko a pone ku a kambia e kosnan ku a wòrdu kambiá di lei, ku ta Raad van Advies òf ku ta pueblo òf ku ta sierto gritonan ta lanta pa nos tin klaridat ta ku e situashon ta. Anto un lastu mas, esun di e 90 dia mi a bai chèk e hoy, dòkter mi no por haña e kos spesífiko pero sin pará 90 dia bèrdat, pero e ora mi a sigui lesa mi no ta mira bèrdat e parti di parlamento. Ultimo kos, e minister a bisa tambe, por ehèmpel, si ta tin un lei asina aki, por ehèmpel lo por a us'ele manera dia ta tin e manifestashon ku ta tin ka resultá den sakeo ku tur eseinan. Te medi kiko ki ora e ta bira en werke, pasobra hende ku haña splikashon. Ora bin sakeo òf ora bin manifestashon. Ok, e ta e ta pregunta duidelijk. Nos punto rato pasá tambe e ta e tambe ta hera un pregunta bal la pena mi ta kere troba aplikashon dje lei i esun di kambio aki ta ligá ku dispensa. Laga nos tuma un yamada mas i despues nos ta bai pa kontestá e pregunta. No oyente bon tardi, bon bini den Kòrsou ta papia bisa nos. Dòkter, bon tardi. Bon tardi meneer. Bon tardi minister. Bon tardi. Mi ta kere ta bon pa minister klarifiká tin un kos, kambio òf imprimi, Simplifikashon. Simpel, si. Si. Ke meni Kita tin cambio Bon of pregunta. simpla haci un cos mas simpel pa combatir. So hopi ta tene ta punto cambio so un splica mi tene ni cambio ni splica cambio anto si ta tin cambio por splica ta kico ta e cambio anto mi por bisa tambe acerca mi a nota cu mas tiki pregunta ta bini so mi ta kere manera minister a bolbe splica bolbe splica hay cosa ta asina cla manera awa. Mi ta kere hopi hende a komprendé. Esnan ku no ke komprendé pasobra nan no ke komprendé, esnan ku ke keda puntra kos prèt pasobra hopi bia nos ta gusta lesa, pero nos ta lesa masha tiki mes, anto hopi bia nos ta emoshoná i nos ta bin komentario. P'esei mi ke pa minister splika simplifikashon, hasi kos mas simpel ta tin òf kambio. So tin diferente, ora bo hasi un kambio komo di bes un otro kaminda, pero bo hasi un kos simpel anto e tin tambe tin diferensha. Ok, danki. Bon pregunta tambe dje manera ki cambia of ta splica splica mas specifica miho kisas. Oyente bon tarde bo ta ey? Ah, feliz anochi Dòkter Si, Archie. bon nochi meneer. Bon nochi pa nos minister tambe. Mi ta desvia un rato fe dje punto di e locual cu nos ta bezig awotar aki. Mi ke hustisi sobra tempo no. Dòkter Archie Sena por haci minister di husticia ki un pregunta grandi pa comunidad. No tin un maneho cu por cambia ley e asunto di tantu hende cu ta sufri cu nan ta hortando nan auto. E fabrica caminda e piesanan ke ta bay. E minister no tin un structura pa wak pa conta aki pa frena e cos. Cuanto famia ta sufriendo na Curaçao. Ok, definitivamente. A ta kera nan sèn ku nan auto, awe nan ta na pia. No tin un maneho, nos ke tene minister di Hustisia splika esei tambe si por. Si, e ta e ta un zijsprong si, nos ta purba si tin tempu ainda kier ta un preokupashon bèrdat. Hopi ta puntra ta imposibel ku Robinson Chikitu nos no por para e asuntu ei. Hopi ta puntra ta imposibel ku Robinson Chikitu nos por para ladronisia di outo. Oyente bon tardi. Hello bon tardi. Dòkter bon tardi. Bon tardi meneer. Dòkter, Tame a yama un rato no tocante di e numero milagro pa mi Si, no, mene ta yama 869 21 50 anto ki rato nos hende si primero. No si bisa mene yama despues, yama despues dje programa ki 869 21 50 anto nos lo sòru pa 869 tin un persona lo kontestá mene 21 50 si. Ok? Si. Laga nos bai algun kontesta di preguntanan, señor Ok, Gregory. nos kuminsá na ki kambio di bini e lei. Mas skucha manera ku atenshon, anto mi mi tin ku bisa sinseramente mi ta mi ta purba sinti kiko hende hende ke bisa. Pasobra kada un feedback, manera e persona e hoben ka trese dilanti ta masha relevante. Kada un feedback ku mi risibí pa mi ta importante. Mi ta komprende ki ta biba den mi komunidat. Mi ta forma parti di dje. Mi tin e privilegio di ta minister di hustisia, mi ta parti di e komunidat. E ora hende bisa mi algu, mi ta komprendé mi ta bisa mi tin ku pidi despensa na komunidat pa se forma ku mi a pidi e lei pa presentá e lei ta robes. Por ta ta bon pa splika ki ta proseso di presentá lei na parlamento. Minister no sa presentá lei na parlamento. Por sierto, mi ta minister di hustisia, mi no ta e minister na primeramente responsabel ku lei aki, pero mi ta e minister ku ta responsabel ku un parti di kontròl i p'esei mi ta bogando ku lei. Ke no ta minister a presentá lei na parlamento, minister di hustisia no a presentá lei na parlamento i na komunidat. Loke a sosodé E lei aki tin un proseso kanando kaba for di yüni. Despues di e lei promé konsepto di a wòrdu entregá yüni a bin nota di kambio despues ougùstus i yüni a bai a base di konseho di Raad van Advies. Despues di tur e debatenan den parlamento e dokumento aki a wòrdu presentá na parlamento. Raad van Advies a pidi ei, nan mi kan wak atrobe di dos bia. El a bai na duna nan konseho dos di novèmber, a adaptá e lei i a entregá e konsepto final. Loke sosodé ku ta tin un meneer hulandes ku tambe ta papia papiamentu a traha un video. El a sak'é den wikènt i for nan. Ku su meta pa asina el a lesa e teksto di 24 di yüni, e teksto bieu ku ora kambiá, e teksto el a lesa. Presentá, ni kompleto tampoko, el a presentá un par di artíkulo mustra ku gobièrnu tin drenta kas di hende. Dat e lei ki tu lei. Keme e e loke e video ta produci ei ya tabatin cambionan ahustenan caba despues di ok. E documento cu a bay parlamento despues di dos di november tabata un otro documento cu mester a lesa ultimo. Kaba ta tin cambionan den dje caba. Pero mester no haci esey pasobra ta tin un meta di crea un impresion loke cuanto dje lei di mal informa. E momento ei ora bo a ripara kico ta biba den bo comunidad, bo a ripara conclui cu bo comunidad no tin un bista kico e lei aki ta e realidad. Ami ta un djenan cu conseha Wanta e tratamentu, kuminsá un ronda di informashon e momentu ei, anto despues trata lei. Dikon? Pasobra, apesar ku no ta usual, m'a konkluí ku tabata nesesario bai un ronda di informashon den komunidat. Por sierto, Departamento di Komunikashon a plania un ronda di informashon pa kuminsá djaluni, pero despues di tratamentu dje lei, anto nos a bisa no. Mirando e sintimentu i e mal informashon ku tin den komunidat, ku lès ta importante, e no ta korekto pa komo gobièrnu bo bai Trato leste ki pasele i pueblo no ta komprendé atòl. Ki basa ke men bo ta fòrsa un kos dor di garganta di un komunidat ku ta bisa bo mi no kere. Nan ta bisa bo mi no kere pasobra e kos no ta bon, nan ta bisa bo mi no kere pasobra no sa kiko ta. Anto bo bisa ori, Hout, komo un gobièrnu ku ta manehá un pais, ta bo deber e ora ei di tuma tempu splika na komunidat kiko lei ta kome i bebe, anto pa e ora ei bo por trat'ele ku input di komunidat. Komprendementu di komunidat. Komunidat sa kiko bo ta tratando. Pasobra nos ser franko, Dòkter Isenia, hopi hende no ta tende reunion di parlamento. Ta tin dos reunion di parlamento riba e tema aki amplio kaba. Komunidat no sa. Ki ora komunidat a haña sa? Momento ku hende a traha un video ku a bai viral. Ke men di, nos a bisa, ami ta un dje konseher, e hendenan ka bisa, want'é, tuma informashon. Awor aki bo ta ripará ku komunidat ta komprendiendo. Tiene ta inda no ta di akuerdo pa varios motibu, pero nan ta komprendé, ah, esaki ta un lei di emergensia, ah, ok, un ta mi kas hende ke drenta, no por drenta mi kas un momento, un ta pa kontra mi e lei ta traha, e lei ta traha pa protehá mi. Hende ta komprendé kiko lei di emergensia ta, ok. Tiende ta bisa, si, pero tal kos mi ke mira diferente, anto kiko a pasa? Bai a varios reakshon di e dianan aki di hendenan di komunidat. P'esei mi ta haña feedback tremendo, pasobra a base di input di komunidat e bo a komprendé, hey, Mi por splika esaki mas mihó den e lei. E kambionan ta bini ta tin kos ku ta pará den memoria van toelichting pa hinka den e lei. Un dje kosnan pa bisa, hey, mi ta ripará ku tin hopi deskonfiansa den mi komunidat pa mal uso dje lei aki. E ora loke mi ta hasi, mi no ta laga sierto poder den man di minister. Mi ta his'é na nivel di gabinete i gobernador. Den landsbesluit ku ta bai i wòrdu aseptá dor di parlamento. Asina mi a duna mas protekshon na komunidat, anto mi ta laga e komunidat sinti mes mas trankil pasobra mi a build in mekanismo di kontròl. Pasobra e pregunta i e duda prinsipal dje komunidat aki ta Dòkter Isenia ku mi a ripará den e lei aki ta e miedu ku wòrdu mal usá e lei aki kontra nan. Esei, anto e mensahe ei gobièrnu a komprendé loud and clear. Anto gobièrnu a bisa e ora Kiko mi por hasi pa apesar ku mi sa ku e lei ta sigur, mi a siña mas sigur pa e komunidat tin e trankilidat i e commitment, hey, gobièrnu skucha i gobièrnu ke protehá mi realmente. Esei a bini den nota di kambio ka pone ka halsa e nivel di protekshon èkstra, ka pone ku e artíkulo e kapítulo trese ku ta e medidanan mas pisá den sierto momento so bo por usa nan. E lei tabata traha asina kaba, pero awor ke mas spesifiké ku e miembro di komunidat ku ta lesa e lei ta lesa, Ah, ok, esaki mi puse tal momento di guera, atake terorista, etcetera. So, anto e ora ei, esei ba hasi. Esei ta e spesifikashon ku a bini di e lei, pa bo hasi e lei mas mihó. Normal e debate aki lo tuma lugá den parlamento, pero e dia aki lo tuma lugá ku komunidat. Anto mi ta hia tremendo pasobra ta un lei pa komunidat i pa protekshon di komunidat bo ta traha i mi no tin niun problema ku debate. Dus mi no ta di akuerdo ku e meneer di ku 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 e forma ku a sali defendé lei tur bes. A splika lei, sali defendé lei, a sali spliku lei. Anto input ku bo a risibí a pone ku bo bisa, hey, tal punto ta bon pa mi hasi adaptashon na dje, anto esei ta loke a sosodé den e kaso aki. Nos a tin último tres pregunta na bonochi. Oyente, bonochi, bon bini na Kòrsou ta papia. Bonochi, dòkter. Bonochi. Feliz anochi pa bo. Bonochi na señor Minister Girgori tambe ku ta den programa ku komo. Mi sierto preguntanan ku mi ke hasi. Ok, ta lo siguiente. Den kuadro di e lei ku ta wòrdu diskutí. di dianan aki riba dje. Ma mi por a comprende di Minister Girgori cu e urgencia pa pasa ley ta ta pa por us'e pa controla e situacion di pandemia cu nos tin ta reinando den e pais. E ta corecto, no? Corecto. Alo? Si, corecto, si. Nos scucha bo, si. Ok. Si. Y mi pregunta ta esaki, den cuadro di e e maneho di e pandemia cu tin den nos pais, tin den el cuadro di e maneho ei implementacion di e vacuna tambe? No, pa ta Esei ta claro mi no. pregunta. Sí, Anto no. si e vacuna ei por ta un vacuna cu por bay bira obligatorio, cu si mi no ke tuma e vacuna Bon ei pregunta. lo mi por wordo sanciona riba dje? No, Bon no por pregunta. se contesti Bon direct, pregunta. no. Bon pregunta. Esei ta mi Ma pregunta. Ok. correcto. Danki. Patricia, bon No, pregunta. e ta e e ley ta traha den situacion di proteccion di seguridad di un pais. Bo no por pone un vacuna obliga a base dje ley aki. Bo por pone medidanan di precaucion di proteccion p'e, pero bo no por pone un vacuna. Cura no ta parti di e ley aki. Dus bo no por obliga un vacuna su mes den cuadro di uso di ley aki. Absolutamente no. E ta un medida asina di y por cierto bo por lesa e ley. Bo no por mishi ku integridat físiko di hende basá riba e lei aki. E ta un imposibilidat pasobra no ta reglá den lei. Dus e pensamentu, si esei ta biba, mi mi por klarifiká Pero esei lami lami inmediatamente. lami lami punta, manera awor aki por ehempel na Merka tin un análisis resien ta mustra kisas te 30 pa 40% di poblashon tin miedu, duda en kuanto di vakuna. Pero bo sa ku ta un dje kosnan ku a lo largo mi ta kere lo ta e manera pa bo kontrolá e pandemia aki, si nos sigur si nos no komportá. Korekto. Awor si bèrdat bo pueblo bisa mi no ke vakuná i bo ta situashon kaminda bo tin hende birando malu, otro hende muri, ta muriendo, nan ta kontagiando otro hende, lo no tin forma bèrdat pa usa e lei aki pa obligá un komportashon ku tòg pa salbaguardiá seguridat di otronan. Sí, pero bo no E bo no lei por aki obliga, no tin espasio? no, bo no por, no. E integridat físiko di un hende sí ta un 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 derechi ku no ta entrá den e lei aki, bo por subi ele, bo no tin mag di mishi kuné. Ku komprendé bo, bo mester las djun hues pa bo kohe slijmvlies di un detenido den e kuadro aki. Bo no por mishi ku integridat di un hende. Ta un derechi di hende asina fundamental, bo no por usa lei pa obliga un hende vakuná. E ta gewoon imposibel No, den pero nos pero estado. laat laat mi mas leu ainda. Si awor aki por ehempel bo ta bisa hendenan ku un tin un bron di kontagio i bo ke hasi contact tracing, e ta bisa bo ku ami no, mi tabata tene pero mi no ke wòrdu, bo por usa lei aki pa obliga hende tin ki bo tin di test? No, bo no por Tampoco. obliga esei. Pasobra ta integridad Sí, físico pero di no, hende. pero ende su komportashon kisa ende bo ta bo ta plamando No, pues bo wak, bo na mi, na mi proteha bo splika, pais na mi, na i mi supone splika. espeshal un kaso kaminda makiná nos ta kuminsá enfermá kompletamente. Bo permití, bo nos na mi separa dos kos for otro. Kon i medidanan médiko ku bo ta tuma pa manehá i pa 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 skapa bo komunidat un pandemia ta diferente for di kon bo ta atendé un situashon di emergensia. Nos tin un landsverordening bestrijding besmettelijke ziekte. E lei ei ta regla kon bo ta bringa ku besmettelijke ziekte. E lei ta deskribí ki medida bo por tuma. E lei ta bieu, pero e lei ta papia di vakuná obligatoriamente. E ta papia bo si si tin hende ku bo sa ku ta kontagioso, bo tin mag bèst na lei di ku e ser'é den lokalidat i bisa no tem ki sali. Esei ta loke nos ta hasi tambe. Nos ta bisa hendenan bo tin keda den karentena dos dos siman. Anto si bo sali for di karentena tòg mi ta but bo. Esei si bo por hasi. Kende esei bo pasa pero mi por oblig'é vakuná su mes. Mi por oblig'é tèst. Ta kosnan ku ta integridat físiko di hende ku nos leinan no ta permití. Dus bo no por usa e lei aki pa bo obligá esei. Bo por usa e lei aki pa bisa un hende medida preventivo, keda den kas, bisti tapaboka, no subi kaya, pero mi no por oblig'é vakuná su mes. Oyente bon tardi, bon nochi, bon bini Kòrsou ta papia. Bon nochi, bon nochi. Bon nochi, Axel, bon nochi. bon nochi meneer. Bon nochi. Bon nochi. Mi kier a hasi un pregunta ku mi ke men di mi ta tende hopi hende ta papia rondó dje kos, pero awor ku a trese e leinan tur dilanti, dikon nos no a tradusié na papiamentu un gobièrnu responsabel pa grandi i chikitu por a komprondé ta kiko nos ta papiando di dje? Un pregunta masha válido, pero nos tin gana di Dikon tradusié. no a tradusié na papiamentu? Pasobra tabata por. Esei ta un di mi preguntanan. I meneer su otro pregunta, kòrtiku, nos ta terminando, konkreto. Un di dos, i bo tin un debe di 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 belasting. E leinan ta mará na dje ku bo por. wòrdu perhudiká dor di un dje leinan ei? Ok. Nos a tene meneer su pregunta mi tabi. Mi ta. Ok. Mi ta kuminsá ultimo no. I nan riba e ku belaste e lei ta por traha pa situashon di emergensia. Den bo belaste no ta un situashon di emergensia. Promé pregunta kesei tabata. Si, papiamentu, e idioma. Nos tin gana di traduci tur ley na papiamentu. Simplemente esey no ta sucediendo. Awor aki nos ta finalisando un diccionario legal na papiamentu. E grupo ta trahando reci como cuminsa traduci esey. Nos tin gana di traduci tur. Simplemente niun ley no ta traduci na papiamentu e momentonan aki pasobra no tin diccionario legal cla. Asina e diccionario legal ey ta cla, ta den su fase final, nos lo cuminsa traduci e leynan na papiamentu. Te e momento ey nos tin cu sigui cu e holandes cu nos ta trata di hinca den nos pueblo fo'i nos scol ey. Esey ta e regla cu e idioma cu nos ta scribi nos ley. Bon noticia. Pregunta, Oyente bon nochi. Aisha, bon nochi, bo ta ey? Bon nochi, si. Mi ta ey trobe no. Mi mi ke bisa no. Pa mi ta ey hopi jammer cu e minister no ta bisa e berdad. Ora e video a sali, E minister a sali na e radio defende bisa over di tsunami, over di guera, over di bien bien otro caosnan grandi, anto awo e ta specificando, minister ba sali riba un otro un pia, esey mi ke men, bo mester por bisa despensa mas si cos robes, pasobra ta kita nada, minister dedica sirbi un pueblo. Anto si bo sali bisa un kos robes ku bo ta kambi'é onderloren, bo mester por pidi despensa. Ta p'esei ta tin manifestashon. Ta p'esei e makamba bisa kos, anto hopi hende bira manera loko. Awor aki no hasi manera ta nos tende kens ku nos no komprondé. Abo minister a sali defendé un kos, bisa ke kos ta bo. Nos sa ku no ta abo ta presentá e leinan, pero ta abo a sali dilanti defendé. Minister. Meneer, mi ta gradisiu pa bo opinion. Mi ta gradisiu pa bo opinion. Mi ta apresiá bo opinion tambe. Danki. Ok. I di e forma aki mi ta kere ta mester e final di e programa awenochi. E, hablando ku mi ultimo yamada aki, mi a bisa tres yamada, mi ku mi ultimo yamada awenochi. Oyente, bonochi. Bon bo dime Kòrsou ta papia. Hallo, bonochi. Hallo, bonochi. Bonochi, bonochi. Papia mas fuerte, meneer, pa nos skucha bo. Bonochi, meneer. Bonochi, si. Minister, bisa. Bonochi. Si. Bonochi. Ja, bisami, bonochi, bisami, e, bonochi, bisami en berdad cu e ley ei no ta contra di pueblo. Bisami di bo curason, sigur, sigur, bisami flat. Ok, danki. Mi ta kere esaki ta un bon pregunta pa kaba ku E lei ki mi tin pa ta proteha kere, pueblo, mi meneer. ta kere loke nos a mira ku ta un elemento sigur ta elemento di deskonfiansa. Señora Minister a duna un trabou bista dus kurason. Laga nan sinti Si, awenochi ku e sinti lei aki kurason. t'ei pa proteha pueblo. Un lei di emergensia, manera ta eksistí na tur pais na mundu, pa proteha bo komunidat ora un situashon di emergensia presentá. Esei ta e lei. E lei no ta kontra pueblo, E ta iti pa proteha pueblo. Anto pa pueblo comprende esaki mas miyo y ta specifico, a bini algun cambio den e texto dje ley pa haci esaki mas cla y pa limita e posibilidad cu por mal usa e ley aki. Anto e ley aki ta na debate na Parlamento, e ta bay den debate na Parlamento y mi ke invita comunidad participa. No simplemente scucha. Subi website di Parlamento, tur documento ta publico di e cuadro aki. E meneer cu ta bisa cu mi a sali defende un cos, e por tuma nota cu manera mi a bisa e texto cu manera lesa di e video ta texto bieu cu ta tin cambio den dje caba. E por tuma nota di tur loke mi a splica. Anto por cierto mi ke invit'e bay bek. Hopi dje programanan cu mi a duna entrevista ta graba. Scucha ki mi a bisa. Mi ta comprende meneer su opinion, mi ta conclui cu meneer no a comprende kico mi ta splica anteriormente. Anto por ta cu mas splicacion lo bin comprende awor kico nos ta papiando di dje specificamente. Dus mi ta mi ta atrobe mi ta tuma e feedback nan. Ma como minister bo ta haci bo esfuerzo pa splica mas miho posibel, pero caminda esey no tabata cla, bo ta splica atrobe pa hende comprende esaki. Pa mi ta hopi importante participacion y concientisacion y informacion den comunidad di e trayecto aki. Ta un ley cu ta importante pa proteccion di comunidad y pa gobierno ta importante pa comunidad sinti trankil. Cu haci e factor principal cu Doctor Lucena bisa cu mi mes a bisa varios bia ta e factor principal cu ta di desconfiansa pa tuma tur medida posibel pa bo limita mal uso dje lei. E komunidat por tin sigur ku kualke hende ku sinti riba e suli pa e futuro no por mal usa e lei kontra e komunidat. Anto nos hasi nos esfuerso pa enkesei di e lei, anto mi bisa abo ku e lei aki ta e lei di mas fuerte den Reino Hulandes pa evita mal uso di dje. I mi ta konfia ku nos den futuro lo sa di vota pa hende korekto. Paso kere mi, bo por traha un lei kon bon ke tin, e hende robes ta mal us'é tòg pa asina e us'é na su benefisio. Pues esei e responsabilidat prinsipal ta i ta lanti sinta nos den un sistema demokratiko kaminda ta komunidat ta vota pa representantenan korekto. Ki manera pa nos terminá awe tardi Kòrsou ta papia? Nos ker agradesí bo inmensamente señor Minister Girigorio awe nochi pa bo splikashonnan. Mi ta kere un hende bis'é na kaminda ei Hopi dje preguntanan mi ta kere ku tabata reina den laira, a mayanan kontesta i mi ta kere, mi mester broma djaluna tambe, bo sa ora tin bia falta di komprondementu, falta di informashon i mal informashon òf mal interpretashon di kosnan, den e konfushon e ta lanta espasio obviamente pa spekulashon, pa diferente teorianan, konspirashon, loke tabata e kaso, p'esei nos a invitá e minister pa tene e programa ke nos tabata Partícipe, nos a scucha djaluna, mi kier si bo scucha programa aki di djaluna, lo bo scucha teorianan bo ta bisa wow, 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 bo bo ta sorprende. Te nos scucha hasta di cu ta cu ta diablo mes a scribi ley aki, mi ta kere. Nos a agradeci inmensamente pa e programa dje bataya, danki pa informacion y nos a spera cu el a yega y abo ki informacion aki saca bo conclusion. Manera mi bisa semper, ban sali for dje pensamento, mi ta repiti un biaha mas atrobe. Den tur kos den bida, no sin sali for dje sentido di presunsion di inosensia. Mi ta asumí ku mi tin un minister, mi ta kere bo ta papiando bèrdat. Te ora ku pa rasonnan válido òf mi di haña argumentonan mas ai di rasonabel ku bo no ta papiando bèrdat. Dus, ami ta bisa ban kuminsá tuma, mi ta kere sa ku lo nos hopi pa deal ku e deskonfiansa aki. Tuma na su palabra. Anto laga e demostrá na kaminda ke no tabata korekto. Ke men ban asumí ku loke hende bisa e ta di kurason. Mi no mi no por sali bisa un hende ta mentiroso. E no e no ta e no e no mi sali bisa Judas bo ta mentiroso e no ta korekto. Nos hende asumí ku e no ta inosensia te ora ku bo prob'é aya den korte di hustisia òf mas aya di rasonabel ke ta kulpabel. Anto nos un pensa ku nos a sali ku e ta kulpabel promé i despues e tin di prueba su inosensia. En fin, pa bo atencion awe nochi danki miyon agradeciendo bia mas palabranan final señor Girigorio kisas bo tin un palabra riba e pueblo aki sa ke for su confusion sa ke for su duda palabranan final na bo un minuut pa bo bisa nos algun cosa Un tema hopi importante tambe ku Maria Pará ta biba den komunidat den gruponan den komunidat ta si e leki pa wòrdu usá pa silensiá boka di iglesia di misa. Oh yes si un punto Bo mishi ku libertat di religion? No. Nos a regla estado ta regla ku bo no tin mag di mishi ku libertat di religion. Pasobra Contrario na Sint Maarten cu si por, Hulanda si por, Corsou no por. Anto esey mi ta haña cu nos trado di ley, nos Parlamento a crea un bon areglo di estado cu ta salvaguardia e derecho fundamental di libertad di religion einan. Dus e ley aki no por wordo usa pa mishi cu libertad di religion paso e ta imposibel a base di nos areglo di estado. Dus e seguridad un bia mas mi por duna comunidad, e ley aki t'ey pa bo proteccion. Anto caminda semper un gobierno mester ta abri pa mehora un ley pa asina e comunidad por comprende mas miho y tin e posibilidad un bia mas pa amienda. Mi ta invita Parlamento na nos tin un debate salu riba nivel caminda nos ta bay pa mehora un necesidad den nos comunidad cu ta ley di emergencia. Masha masha danki señor Girigori y abo tambe oyentes nos agradeci bo inmensamente pa bo participacion, bo preguntanan, bo observacion y pa scucha tambe. Pasobra Corsou awe, Corsou a papia cu minister, mi ta kere e splicacion tabata hopi hopi cla. Si tin bo preguntanan ainda tin cos bo mi ta kere sigur manera bo ta scucha sigui e reunionnan di parlamento, subi e site di gobierno, busca informacion, si mi ta kere un pueblo informa ta bon. Y by the way, un pueblo skerpi, bo informa critico ta mantene tambe su lidernan skerpi. Un pueblo lo haña gobierno ku bo meresé, p'esei lesa bon i skucha bon, tende bon. I lo bo bo hasi lo bo hasi di bo gobierno tambe unu mas konfiabel, bo por konfia mas den dje. Pa bo atenshon danki mion, mi ke invitá bo for di awor keda den sintonia e programa Huug Lopez na Palabra pa Solushonnan na Kaminda. Sigui pa un selekshon speshal di muzik pa bo traves di 92.7 te reda kibrá di meinta. Mañan mitar di seis e programa E Ora di Poder. Awor algun damanan di poder tambe join e team di hombernan di Dios pa meinta presenta bo mensahenan inspirador. Ey, bo ta wordo bendiciona, alimenta, cuminsa bo dia bon cu Señor, bo cuminsa bon sigur. Bo noticianan di meinta, bo mester scucha balansa di dos banda, confiabel, na caminda pa trabou, nos ke sa informacion, noticia, info, enfin, programanan di entretenimento sano. Y mañan poder di Dios, mañan tarde otro bia mas, Kòrsou ta papia. Pa bo atencion, bo participacion querido oyente, danki un miyon. Kende bon man di Hugo Lopez na palabra pa solucion. Chao.